はい、どうも、稲妻カウボーイです。本日はディスコエリジウムザファイナルカットやっていきたいと思います。よろしくお願いします。さあ、ちょっと久しぶりですね。1週間以上ぶり、1週間ぶりぐらいか。はい、やっていきたいと思いますけども、前回、夜になって最中にね、で、相棒のキムのね、タイヤの部品を売ってお金を作って借金を返して、宿泊して次の日になったよっていう火曜日だったかな確か、そこからスタートしていきたいと思います。それでは稲妻カウボーイのその男記憶なしやっていきたいと思います。よろしくお願いします。さあちょっと久しぶりなんで、思い出しながらやっていきたいと思いますけども、はい。で毎回ここに泊まるには、20リアルかかるようなことなので、お金も稼ぎながらやっていかないといけないということですね。はい。多分ここいないか。キムがどこにいるんだろう。The door is closed. Still nothing. いないですね。Nothing って言ってますからね。お、入り口が置いてる。ほほほ、朝レストランが開いてるってことですね。なるほど。じゃあまずキムに挨拶していきますか。おはよう。おはよう、キムはあなたを見てください。どうやらすぐに仕事を始めるそうだ。組合の男たちが専用ブースの入り口をします。見たところ素朴な練習らしい。彼らと話をしなくては。あれが昨日ガルテが話した連中かな。完全に失念してた。つまり寝不足でね。そう、見た目から言って彼らのことだ。やかましくてガラガラで店長の言っていた通りだ。タスク、組合専用ブースに誰がいるのか確かめるを、なんか知んないけどクリアしてましたね。はいはいはい。あ、これ月曜日にやったやつとか火曜日にやったやつっていうのが分かれるんだ。すげえ。なるほどね。で今クリアしたのが月曜日にこれだ。はい、ワーリングイブライズの食堂に柄の悪い人が集まると聞いた。今日はいないがいずれか現れたのを見逃さないように。そして次の日の朝。はい。そうというと制御困難って意味だ。マルティネーズの住人が我々を歓迎したとは言えない。彼らは我々への組合を、つまりここにいる男たちによって取り締まることを好んでいる。この屈強なね、粗暴な男たちによって取り締まられている、ね。朝食にビールを飲むような男たちがそうなのか。組合の取り締まりを担当するハーディーボーイズという武闘派がいるって噂だが、それはあの男たちのことなんだろう。増援を呼んだ方がいいんじゃないか。街の緊張を高めるだけだ。ああ、許可も下りない。ほうほう、公安労働者組合が対立しまっては元も子もない。それに刑事が2人死んだところで両者の全面捜査が起こったりもしないと。おお、死ぬ前提ですか。泥の上に残されて足音、マルティネス情勢、僕の事前情報。これらは当然事実と異なる可能性もある。それでも彼らに聞き込みをしなくては決して簡単な話じゃないか。そうだね。その前にもう一点だけ。災害してもいい。ああ、なるほど。狡猾なやり方だ。素早く通り過ぎて意志の強さを見せつけてやりな。しかし彼らが殺人についてどんなコメントするか興味はないか。OK。先にいろいろ調査しましょうか。お、Just a moment. レナ。She's agitated. Judging from the way she keeps pulling at お the つれかけ frayed た edge ブランケッ of トの her 足を引っ張り続ける仕草を見ればわかる。And there's no public 公 phone. 衆電話 The もないのね。 closest phone booth is down the coast. It's fine. I understand. Thank you anyway. I'm glad to see you again, dear.
ごきげんよう奥さん、何かお困りかな。Please don't trouble yourself about me, sweetie. ハンサムさんな I んて was just 素敵な hoping 言 to 葉 make a ね。 call, but the Whirling's phone line isn't 電 working. 話回線は使えない The みたいなの。 union office probably has a phone, but I can't really get there. うん。 Or to the 電話でしょう phone けど。 booth down the と coast. 言って海沿いの電話ボックスにちょっとおまけにゲイリーの家の電話は使えないし。ちょっと待った、電話回線に何があったんだ。そもそもどうして電話かけようとしてた。電話回線 The に何があったんだ。 manager was vague about it. はっきり答えてくれない。Why would he be な vague ぜ電話の不具合に about ついてはっ phone? きり説明しない。後で調べた方が良さそうだ。ガルタは取り出すとしか。 Ask God, maybe. To let the young woman whose house 夫婦の家の留守を預かってくれる女の子に帰りが遅くなるかもと連絡したくて。 Our friend Gary were supposed to get back by Monday night. モレルとゲイリーは月曜の夜まで戻ってくる予定だったのに、未だに行方不明。I was also hoping she'd heard from Morel. ははは、レナはして A よ。 little missing persons ちょっとした行方不明 puzzle 捜索パズル might か、 just be 使い the を thing 忘れるには to ちょうどいい take かもしれない your な。 mind 行方不明になったこ That's とは just it. This isn't like him at おとなしく all. ない。 He 彼はいつも always 綿密に計 plans 画 his 中で遠征に出 expedition, かけるの but に。 you have more important でもあ things な to たにもっ worry と大 about. きな大事な仕事があるでしょうに。 More important than a missing expedition. わからないな。あ、概念が優しい。 Expeditions often lead 遠 to 征が something 興味深い発見につ interesting. ながるのは珍しいことじゃない。旦那がやってる遠征ってのは Just 何 some だ。 field work, sweetie. 野外調査よ。 Morel is ハ a ンサムさ highly ん。 trained モレルは scientist. 高度な訓 He 練を and 積 his んだ科学 assistant 者で、 Gary 夫と are 助手の studying an ゲイリーは今 extremely 極めて rare 希少な種類の species 昆 of 虫を insect. 研究して、昆虫 But they should have returned でも by 今頃 now. はもう帰ってないとお They か were しいの。 just going 二人は down 海 the 岸線 coast を across the water 少 lock し to set a 下っ few たところの水 traps. 門を越えて、罠を He いく said つか they'd 仕掛 be けに行っただ back け。 on Monday. 月曜日に戻ると言っていたのに、 What could be 何かに足止 keeping めされ them? て、あ、水門閉まってるからじゃない The。water lock. That was broken. もしあれが Could 原因か。 this be it? なるほど、それかもしれないね。 Oh, sweetie, it's nothing like that. うん。 Gary's as loyal as they ゲイリーの come. 研修は本物。私は信頼している。いつだって夫の命を預けられるぐらいにね。じゃあこれだ。海岸の反対側へ渡れる水門は壊れている。二人はそのせいで足止めされているだけかもしれない。 What happened to the water lock? 何があったの？おそら Well, くただの故障だ。 whatever the cause, I'm thankful to both of you. 原因が何であれ You've 教えてくれてありがとう。 spared me 彼女は another キムのもの sleepless で night. あなたもありがとう。これでもう眠れない夜過ごさなくて You're 済む。 welcome, ma'am. You're welcome, mom. I hate to ask, but if your investigation takes you to the other side of the coast, わかりました。調査しましょう。 Yes, some left そう field だ、離脱さ scientific れる科学 research 的 is 研究こそ exactly what you 今のお前に need 必要なもの right だ。 now. 味気ない殺人 Funk 事 up 件の that 捜査を盛り上 vanilla げていこ murder う。 investigation. 概念がノリノリだ and ね。 if you see him, let him それで know もし夫に会 Lena え is たらレ waiting ナが for ワー him ニングで here 待って at る the と伝えてほし Whirling. い。 He gets so tangled up in his work that he may not know the water lock's been repaired, and it's cold out there. 旦那に会ったらそう伝えるよ。本当に海岸の向こう側に行くことがあればの話だが。 Oh, you're such a dear. Thank you, sweetie. じゃあ旦那にくっついて聞きましょう。それじゃあ旦那は科学者みたいなもん Oh, か？ yes. イェイイ A エス zoologist. 未知動物学者。 Cryptozoologist, to be more precise. It's a pseudoscience 神 that 話上の attempts 獣 to や都市伝説の legitimize 研究を正当化しようとする research 疑似科 into 学だ mythological よ。 beasts and あ、ちょっ urban とキムは legends. 嫌がってる感じなのかな？ That's one それ opinion, も一つの意 yes. 見ね。え And え。 people 誰 are にでも entitled to their 自分の意見を opinions. 述べる権利がある。 She's used to playing off such insults もう casually, 慣れてる。あ but あ、な they るほど still ね。 affect her. 全く感じていないわけ My ではない。 apologies, ma'am. 失礼しました。 I 奥さ didn't ん mean to 別にあなたの remind 趣味を you 否定するつもりはないんです。 It's not a hobby, dear. 動物学の人のサブカテゴリー。目撃例が極めて少ないために多くの人が絶滅したとか架空の生物だとみなしている動物たちを専門とする that 分野 many のこと。 assume them to be extinct or は even あ、現 fictitious. 代で言うと、土の子とかですか？ Searching for such species called cryptids is difficult and often thankless. And frankly, many scientists are too lazy to do it. Universities these 周りはね、 days are rarely 怠惰だから interested in supporting そんなことを努 real 力しても無駄だよと。 research. 本物の研究を支援することもほとんどない。 The quality of research at レバショールにある Ravenshaw 大学の研究の universities 質はいつか天下の一途をたどっているが、お前はそもそも未知動物学が学会のエリートに受け入れられたことがいつでもあったのか was 疑問に思 embraced ってい by る。 the academic elite. じゃあモレルについていきましょう。モレルのことをもう少し教えてほしい。容姿性格あんたとの Oh 関係。 dear, I'm not sure where to begin. じゃあ旦那の外見を教えてもらおう。 Well, 顔つきは怒って his 見えるけど。 expression is 目は少年の slightly ように。 grumpy, but his レナさ eyes ん are 大好き always だ bright ね、 and モレルさんの curious, こと。 like a small boy's.
長年 And の野 his 外調査のせいで palms 手 are がすごく quite 荒れている。 coarse from all the field work, but he's quite gentle. ジェントル。とっても紳 You 士。 can't go around forever short feeling grown men's hands. 彼女の音を見つける If ため you にもっ want と to 具体 find 的な her 情報を聞き。 husband, you'll need more わかったわかったわかっ concrete た。 information. 論理的だね、確かに。もう少し具体的に、旦那を未知動物の一種だと思って説明してくれないか。 Oh, well, he's a bit 夫はあ shorter なたより than ちょっ you, と背が but 低いけど with 体 a 格はもっとが larger っしりしてる。 frame. 長め And の he 白髪でい has つもボサボ longish サ white 気味。 hair. 野生的と言っていい The か。 lieutenant pulls out his notebook あり and がとう、キム。 One other thing, he'll 君は likely 走り書き have してくれ all た。 kinds of field gear 多分 on 夫は him, 調査用の装 even 備を if 身に he's つけて not ると out 思う。 in the reeds, 足 you の know, しげ just in 足の case. 茂みの外にいても念のために外さないようにしているの。結婚してどのくらい We'll be celebrating our 16th 16 anniversary 周 this 年。 autumn. 霧のいい筋じゃないけど、私は Not そう the いう most 素通りしかしない節目を祝う方が好きなの。 satisfying なぜかしら。 I like the less Oh, obvious 突っ込むね。 milestones even more. So via 二人の出会い dating は agency, I'm ashamed to say. 結婚相談 I 所。 was looking to get back into the 交 scene 通事故の after 怪我から回 recovering 復し from て my 新しい accident. 出会いを求めていた。そして夫の方はちょうど離婚したばかり。ああ、なるほど。バツイチだったんだね。 We hit it off, and すぐに意気投合。 well, 意外に here 至 we るというわ are. け。あ、いいね。ちょっと息が交れた笑いだったね。 she's skipping over some important parts. 後で聞けるかも Perhaps しれ you'll ない find out more later. とりあえ I ず、 hope I've been useful. あんたの旦那が探している希少な Oh, 昆虫につい sweetie, て。 it's fascinating. とっても素晴らしい昆虫。 I shouldn't bore でも you 昆 with 虫的なく entomological minutiae. 退屈させてしまうだけだから。 The lieutenant gives you a sideways glance. いや、その昆虫の話をしてくれ。 Well, it's a 七 phasmid 不思 technically, but Ah, yes. 節足動物門 a 昆 diverse 虫 group of insects whose bodies resemble twigs, 昆 leaves, 虫 that sort of thing. これはなんだろう Ghost 昆 insects, 虫綱 colloquially. 七節目細い枝植物の葉に似た姿を持つ多様な昆虫群、通称は幽霊虫。 where other phasmids imitate sticks or いろい leaves, ろなものに this 擬態 one's して a 対して living 生 reed. きた足そ It のもの。 disguises itself このイン among ス the リン reeds での here 沿 on 岸 the で足裏の中に身を Insulindian 隠して coast. 活動している。ほうほうほう。 Hence it's named the Insulindian インス phasmid. リンで七節という Perhaps you'll end up co-discovering the phasmid with us officers. I knew it. でしょう We're gonna ね。 be 空 chasing 想の made 虫を up 架空動 insects 物学者 with と一緒に思わす羽目になりそうだ。 It's not made up, officer. I can 保 assure 証 you. します。すごい強気に今言ったね、きっと It's 多分ね。 simply elusive, so much so that most establishment この zoologists 虫を探 doubt す it タスクも exists もらえ at そうだ all. ね。その昆虫がこの辺りに生息 Well, している根 some 拠。 teenagers making out in the reeds saw one. They ティーンエイジャーが didn't know 目 what 撃 it した was, of course, but there was a brief うんうん article in a 幽 local 霊のような昆虫との newspaper 遭遇についての記 about 事。 their ゲリーがその切り抜き encounter を送ってくれたの。 with a ghost insect ほう that looks like the reeds. Gary sent us the clipping. 根拠は新聞の切り抜きだけ Of か course, most phasmid ほ sightings とんどの turn 目 out 撃 to 情報 be のうち false 誤 alarms, 報とわ but かるん their だけど、そのティーンエイ description ジャーたちの matched 説 the 明は Insulindian インスリン phasmid で七節の特 perfectly. 徴と完 And they 璧に一致 didn't してい even た。 know what they were looking at. 自分たちが何を見たのかさえ分かっていないはずなのに。 Enthusiasm has wiped the 熱意 worry が彼 from 女の her 顔から不安を face. 拭い去る。 Her eyes sparkle behind her ああ、 glasses. 本当だね。これ熱を上げてるん I だな。 suppose I have something of a personal connection to the Mhm. Insulindian あ、そうなの phasmid. All scientists have their little そいつ hobby は horses. 危険なの Not at all. 全然。 Why もし危険な else 人 would な it らそんな hide に高度な itself 擬 so 態で身を隠す。 carefully? ああ、すごい。学者的な答え。危険な生物ならそんなに高度な擬態で身を隠す必要はないんじゃない？いいね。この言葉いいな。 Oh, I doubt it. No one gets into cryptozoology for the money, う sweetie. ーん。そいつに何かクールな能力があるのか？ It can blend in almost やっぱり擬態って perfectly ことだろうね。 among the reeds. It's how it stayed hidden all these うん。 years. 溶け込める能 Centuries 力。 even. はあ、何世紀の間も見つけられなかった。はい、なるほど。その棒みたいな虫の話に、虫の何がそんなに特別なん Oh だ？ dear. I'm afraid I'm not うまく説 explaining 明で this きない。 very well. とにかく特別。 It is very special. Very special. Morel can explain it all much better. I wish you could hear him describe it. こ Then の you'd 暗示、 understand, I'm sure. 暗示、これホワイトかな？ホワイトですね。低いけど 28%。いってみますか。We don't have time for ダメだった。 cryptozoology 101. はい、じゃ Let's あ get 今は back 以上 to です、 work, 奥さ shall ん。 we? はい、ありがとう。The man ponders his cooking utensils and gives そ you この a ドアの向こう little には何 nod. がある？ He looks up at you, then looks away quickly.
Shrugging is an international いや、 sign ドアの for 向こうに何かが知らないという意味の。 I don't know what's behind that ははは、なるほどね。ちょっと彼らに話を聞く前にですね、達成しない、はいはいはい、この上にいる Both cables are unplugged from the breaker box. Somewhere, a machine hums along with the current. Happy, somewhere in the dark. A giant... はい。ライ A フルが few あったとこで bricks す have ね、こ fallen こは。 off. Reveal これじゃないな。この冷蔵庫の話もなんかあったんだよね。 the bear's eyes are still glowing red. で、目的はここの上のダイス作りのお姉さんに会いに行きます。彼女に会いに来ました。 Oh, it's you again. Are you looking for a die? 頼んでいたダイスを受け取りに来 Very た。 good. That will be 7 real for one custom あ、 die. 7か。ちょっと待ってね。それだけの I 金は持ち don't 忘れ do ない。 orders on credit. Come back when you have the full amount. OK。払えるようになったら来ますね、また。さあ、パスワード見つかってないんだよ Your な、まだ。 flashlight, some of the writing has faded. まだ何も書かれてない。 Tiles on the cube are still smoldering. Casting the frame, nothing happens. 特に何も起こんないですよね。じゃあ、戻りましょう。7リアル。ってことは、今回の宿泊費20リアルと合わせて27リアルを稼がないといけない。ということで、おじさん。おじさん大丈夫かい？なんかないかな、情報。 Vigilance officer, what can this old carabiner do for you? うん。 Ah, フィリ yes, ペ像を見た。 King うん Philip III on his steed. A reminder. Oh, そうだ absolutely. な。 At the 国 mercy 交 of から a にしてまで cocaine snorting tyrant who emptied the treasury 優 so he 等 could かな。 sleep on a bed of ハーブ中 gold. 毒の僕に振り回された時代 A だろ。 superpower, feared and respected. 誰からも恐れられ尊敬される超大国だった。統治の術を知る真の王がもたらした恩恵だ。 Someone who knows how to rule 真の王はどのように統治すればいいんだ。 decisively, without fear of offending the 断固たる態度で sensibilities 弱 of で frail and weak-minded 意志 among 薄 his 弱な subjects. 臣民を傷つける This こと is をどうに something か the ついて insurgents 反乱 never 武士どもはそれを理 understood. 解できなかった。リーダーってのは自分よりもまず国民を大事にするべきだと思うが、この国に必要ならやるべきことをためらわずにやれる強力なリーダー、複雑な気分だ。まあ、国民大事 A にしてほしいですよ nation ね。 is only as strong as its leader. That's 国 why 民 it は was リーダー such 女性の madness 時 to も try だからあ to. れほど。 Don't get こ started の on 話は that もういいだ again. ろ。過ぎたことは過 What ぎたこと happened? だ。 Happened. The carabiner doesn't reply, but his entire... Decisively, Revachol would be a different place if more people realized that. この話はずっ Don't と get started on that again. ガストンが止めるんで What すね。 happened? Happened. The ハプンね、ハプン。 carabiner doesn't reply. Right. 42%。 All you observe はい、ダメで is し a た。 This is the uniform of Don't you mean Fristel the fan? やんちゃなフリッセル。こいつは勇猛なフィリペ5世、そしてその後を継いだフィリセル1世、ギオーム・ル・リオンに伝えたカラビリエリの制服だ。You do not speak his name. 貴様はその名を口にする資格ないと腰抜けめ。確かに奴は役立たずだった。 But he was our clown. はは There's something you missed. さて、お、なんだい？ Yes. The sight of bullet holes Don't get stirs the shame. something in you.
弾痕を見るとお前の中の何かがかき立てられる。そのせいでお前の警部補の名字を忘れてしまう。まだしっかりと調べる。消えかけている痕は劣化が激しく、ただの欠けた砂岩だ。かなり古いものに見える。キム見ろ、弾痕だ。壁の欠けた箇所を指さす。誰かが撃たれたんだ。俺たち警察の出番だな。それはかなり古い。革命時代のものってことか。ああ、半世紀前のね。その銃弾は革命の時に打ち砕いたものだ。法務執行官調査対象ではない。その革命について何か知っているか。あまり新しい見解を持ち合わせていない。もう行こう。ああ、ただの会話イベントだったんですね。ここは何もないか。一回店に行ってお金入れてきましょうか。缶が今20本近くあるはずなので、ホテルの横のお店に行って、はい。で、まずここ。はい。瓶を入れる。And the money appears with a satisfying jingle. The tear machine stands in the corner. A sign says, one bottle. No. そうだよね。なんか売る？ Welcome to Free. What's that magazine she's reading? フリッテにようこそ。適当に見てって商品は全部棚に出てるから。その前にこのフリッテってのは何なんだ？何の雑誌を読んでるんだ？話を進めるか。あんたに聞きたいことがいくつか。I don't know. うん。Frit? さあ、まあまあ、フリッテじゃない？だからそのフリッテってなんだ？ 7 to 11 grocery 7時から11 store. 時までやってる雑貨店ってどこかな？なぜ T が3つ I も入ってるん think だ？ they think that the T を extra 1つ T 余計に入れ makes たら it 斬新だと思ったんじゃない？ funkier. 嫌悪 It 感がある。 doesn't. バカみた The い。 story goes that normal flitter with two 普 T's, 通に a T2 つで men's 通ずる workwear フリッテ shop はすで in に存在していることが理由ら Fredeford し was い。 already taken. ああ、なるほど。 So 他 when にフリッ Flitter テがあるん Retail だ。 Inc. grew into a multinational そ corporation, うだ、も they っ had とも to らしい add 答えでした an ね。 extra letter. You mean this? うん。これ This is Pop Stars. ポップスタ It's ー。 got like なんか有名人が乗 famous ったりする people や in it. つ。売り物じゃない It's よ。 not for sale. Looks like it also has something called 34ペー Police ジにファッション警 Della 察 Mode. という特集が載っているらしい。 Featured on お前の好きな話 page 題じゃないか。 This speaks to you. さっきまでの話は忘れてくる。このファッション警察特集というのは何だ？こいつは実に未来的だな。気に入った。 She pops her raspberry flavored, her shoulders tense. She shuffles back only slightly. Bewilderment それ以上 of 動けず the にいるようだ。 lieutenant frowns at you before turning. You mean that this is Looks like it also has something. これは it's where they rate different 有名人 outfits が着てる famous 服に点数 people をつけるや wear. つ。まあまあ It's 面白いよ。 kind of funny. 辛口って感じで They're。kind 要 of は一番 mean. おしゃれなのは誰かって話 It's。about who's the most stylish. あんたの帽子なら賞を取れそうじゃないか。 No. I don't like it. むしろ We 嫌 are い。 not そう the なの？ fashion police. いやもうちょっとこれ You mean 突っ込みたいな。 Looks like it also has something called Police Della Mode. Huh. It's where they rate different じゃあ outfits 今ナンバー famous ワン people の他にい wear. るやつはどんななん It's kind だ？ of こんな funny. 顔してたりしないか？ No. We are not the fashion police. 惹かれちゃうんだ。 You mean this もう一 is 回もう一回もう Looks 一回 like もう it 一回。 also has something called Police. She pops her shoulders tense. The lieutenant frowns Magenta. at You mean this is Looks like it also has. it's where they rate different outfits famous people wear. It's kind of funny. Benita. モ She's デ a ルの model. ベニータ。大体モデルか Usually シンガー it's a ソングライターかモデルね。 We are not the fashion police. ああ、それで終わりか。じゃあ話を進めるか。あんたに聞きたいことがいくつかある。 Okay. いいけ I'm ど not 本当は誰と really もおしゃべりし supposed ちゃいけ to ない be んだけど chatting ね。 to anyone, but うん。ワーリングインラグズの裏にフリッテの倉庫があった a りしないか？ warehouse. 倉庫知らない。もしかしたらあるのかも。フリッテが何をしようとあま I り興 don't 味が really ない。 care what Frit does. 重 She 要なことなん scrunches だ up。her face into an. Fine. Frit doesn't have し a ょうがないな。 warehouse. Just a フリッテに little 倉庫なん back room here. ただ Okay. 小さな裏部屋があるだけ。もういい？あの下について何か知ってることは I ない don't か？ really know anything. I mean, I know it's there, but I haven't seen it, so 死んだ男とは面識があった not か？ really. 特にはってなんだ？少しは知ってたってことか？ No. あ、I 全 didn't know 然 him 知ら at ない all.。若者特有のやつですね。特にはとか別にとか。 I don't know, really. うん。
I don't 知 know. らないけど。 No need to worry. 心配い It's りません。 just standard procedure for 皆 us さんの to 同じ ask ことを聞いて around. 待ってます。何か分かったら我々に知らせてください。よろしくお願いします。Okay. OK。OK。 Uh-huh. あは。 Reality. You mean 現実 What どういう意味 reality? 経済の状況それとも She is like a student unexpectedly called upon by a 油断 teacher. していたところを教師に指名された生徒みたいだな。こいつは果たしてちゃんと授業についてきているのかな。 I don't really know anything. I mean, I'm 15. 15歳は経済について始めるのにちょうどいい年齢だ。 That's why I'm working my ass off in Frit. So I guess なるほどね like,。経済の勉強みたいなもの that's じゃない I don't know. 物理的なもの What は about it? 連合とは一体どういうものなんだそういうものがあ Our ると聞いたんだが government? 今の政府でしょ Or do you mean something それが全然別の else? もの悪いけどこの道 Sorry, 読ん I じゃいたいから really need to finish. We're in Frit いやもっとこう大きな視点で見たときどこにいるのかが as 知りたい mankind or それは人 as 類 a として nation? 国家と What して will her essay こいつの小 prompt 論文のお題 be? は何にしてやろうかじゃあ人類と In し a て good place. いい感じじゃないかな I mean, science is doing great, and this だって科学がすごい radio ことになってる computer でしょ thing あの seems ラジ to オ be コンピューター kind が of や big. つすごそうじゃない I don't わかんない know. けどいやも We're うちょっ in と Frit 聞いてみようしようか as mankind. What will her 今 essay 度国家として We're in 私 a, たちはそうね we're in めっちゃ考え we're てくれ in てる a transition. 過渡期にあるとこ You ろ know, ね君主制から民主制に切り分かろうとしてるみたい monarchy は to あ democracy, all that stuff. We're in Huh. as man. What will ちょっとも her うちょっとも essay っとこう prompt 世界 be? のどこかにいるって感じだ We're in Revachol, like on the Insulindian Isola. あり You're がとう welcome. I 今何 don't 時だ know. Look at the clock. The clock shows the time at 10:09. 時計は10時9分を示しているが動いている様子がないあの時計は間違いなく It's 止まっている apparent the clock doesn't work. When革命とは何だ ordinary people take over the 普通の人 government たちは政権を乗っ and 取って民主主義を求めることかな、 demands democracy. このレバショールであったと言われているやつについてはどうだ Yeah, it happened like 50 years ago or so. Sorry, 歴史得意 I'm じゃ not ない very good at this. じゃあこれにしましょうはいで立ち去りましょう Is this about いや思ったよりも缶が稼げないっていうことが分かりましたね君はスキャブか陽気な目をした男が首をかすめるそう尋ねるストヤブに対する継承 You're hazy on the notion of お前には今とスキャブが何なのかわからないだがなんとなく政治的な単語に思えたもしかしたらこの男が時折手を伸ばしているフラスコ瓶と何か関係があるの from か time to time. スキャブとは具体的に何なんだミミズみたいなただ生きていればそれで満足って連中さどこからかやってきて僕たちの仕事をさらなる発給でやりたがるそうやって自分たちのはもちろん僕たちの首まで絞めるんだよそれじゃ全員負けなのにちょっと待ってあいつらは一体どこからやってきたんだ奴らのことをあまり好きについていないみたいだな、僕の札幌だ地面のどこからかなねミミズだからね死ぬほど頭が悪いか骨の髄まで悪に染まってるからじゃなきゃスタイブリなんてできないよそれから怖いっていうのもあるのかな誰に怯えてるんだろう僕個人としてはスタイブリなんかするより物乞いを選ぶね通りで大声を張り替えている紳士職員にも下げる頭があれば何か得るものがあったかもしれない奴らと話し合いの場を設けたのかそんなバカな物乞いをするくらいに合わせた方がいいだろううなずいてみましょうか事情は説明したんだけど聞き目を持ってくれなくてねあの大きいやつが焚きつけるような真似ばかりしなければもっとずっと理性的な集団で今頃みんな家に帰っていたかもしれないあの真ん中で喋ってたやつね面白いねケンジさん心配は無用だよ RCM には連帯感を覚えているからねあ、間違えた。想像してみてくれ。君たち警察がストライキに入っている時に別の警察がやってきて、俺たちに警察の仕事をさせる給料を今より安くしていいなんて言ったらどうする？陛下、この男に盗んだカードを見せてみましょう。今がその絶好の機会と思われます。じゃあ見せてみようか。盗んだ身分証を見せる。Looks at the colorful piece of plastic. But that's not you, officer. 昔の写真だからそう見える From の back さ。 when you were not a cop, but a heavy-set, dark-skinned dock worker named Santiago. Highly unlikely.
I've known John for several サンチャ years ゴの now. こと知ってるのか。 Also, you うん。 told me you're a cop, remember? Now you're in a mess. いや、厄介な展開になってしまいましたな。まだその時はございませんが、警察の電話をしてしまい、向かいにました。おい、おい、お前、演劇。Oh, John's been out drinking himself blind again? No, it will prove ダメだ、それにはまだ useful 使い道がある。 Believe your thieving fingers. 頭壁のあるお前の指先を信じろ。もちろんだ、俺の特に悪いがそれはできない。この文書は捜査中の事件の証拠品なんでね。ダメだ。これはこの複雑に絡めた事件の潜入捜査に必要なものだ。これだな。おお。 Is my friend in some sort of trouble? うん、そうです。 Who knew? マルティネーズの Murder, huh? 殺人事件でた。 That sounds like a lot of hard work. そんな捜査僕 You've の一 never 生が seen ないだ me ろうな。 investigating a murder. あんたの口から犯人は、あんたの言う通りだ。ほとんど不可能な挑戦だよ。91% の確率で完結できない気がしてる。 Probably not. 無理かもしれない I wouldn't even know where to ね start with that. 僕なんかどこから手をつけるべきかもわからないだろ For an honest union う man 僕みたいな like me. 誠実な組合員はこの港で働く方がよっぽど性に合ってるんだ My friend, I respect the right to roam. The open range awaits. つまりゲートの向こうに通してもらえるっ I てこ don't とか operate in that 僕に capacity. そんな権限ないし道先 I'm 案内 not 類 a の類でもない grantor of passage. 道はおのずと開かれているものだ If it's all so simple, why don't the strike breakers? I walk right メ past ジャーヘッドの Measure 横を Head くどめてあとはそ and のま go ま in. 中に入ればいいのさメジャーヘッドの横を通り過ぎるだ Yeah, と the 2.5あそこの meter 身長 tall 2.5メートルの semi-supremacist セメナ there. イン人使用 Walk 者 right が past him, 男がゲートの上に彼の横を通って then press the button to ドアの unlock the 鍵を開け door, るためのボタンを押して then go past him again, 再び彼の横を通り過ぎる and な you るほど enter the arbor そう through すれ the ばオフィスから office. 港に行けるってわけだよそれってつまり簡単に難しいって言ってるようなもんじゃないか Don't worry, I'm sure it's not 絶 completely 対不可能というわけで impossible. もないはずだから For メジャーヘッ example, ドと直接 you could 拳を best measure head 交え in て a 勝つ physical っていう手もある confrontation, し or you could convert to a はあ semi-supremacist worldview, or maybe it actually is completely impossible. Jean-Luc himself would say the ジョ philosophy ン・ has リュック本人ならこういうだ proven ろうね overly スタイベルご heroic とき for が the scabs ス to トマローに convert は to. 壮大すぎる哲学が Not enough 証明されているはあってことは拳を交えて勝ってやつがい Not るの yet, か no. いないのか He's とてつもなく incredibly 強い strong. Sure. Sure thing, my friend. I can help you out. おレッドスキルもちろんでないってこと効果を弾くゴブゴブ The coin lands Ossa into seco. your hand as if it has always belonged there. まるでツ The バメが巣 swallow に戻るように returns. 感謝する Always glad to help out the RCM. Shame I can't do more. Things are meager at いや the でもこれ moment. だけでも You 嬉しい know, よ the winter's fat is slowly いや wearing ね冬の out. 間に蓄えておいたものも Still better than それでも scouting. セーブなんかするよりはまだましさ組合はそんなに調子が悪いの Nothing to か worry about, really. うん The jam's a bit of a mess. 配 Cargo 給 can't が get 少し in 制 or 限 out. されてい The る rationing is a bit stricter, is all. Supply. I'm always glad to help out when possible. 何の Not ため like に these ストライクなんて slithering やってるん scabs. だ You know, serious business. I'm sure the big ビ boss ッグ would ボ be スの方 glad から喜 to んで tell ると思うよ You'll have ま to だ ask. 話 He's a chatty OK guy. Wants to talk about the strike too. Just can't.うん不可能なのねなるほどあれ降りられないあ降りられたじゃあこいつ話聞いてみようか Bastards! We have a right to work! 顔に似合わず妙に体格に似合わず妙に甲高い声一体何が起きている Hold up and stay frosty, everyone. 頭一つ分背がでかい You here to fuck with us? Beat the honest worker down. なんで We're 俺が here to fight for a cause. Stripes usually have problems. なるほど with people. じゃあそうだ Couldn't handle us. Cause gives the お workers strength. 俺たちには働く権利がある Besides, we're not that different. じゃああんたの言う大義とは何なのか、何より俺たちは割と似た者同士だと思う。警察とスタイブリがこうして話しているところを人に見られると何かと都合がいい。権力が俺たちの味方についているという印象づけられる。自信も作ってもんだ。あんたの言う大義とは具体的になんだ Rights of workers.
to have gainful employment, to make a salary. 家族を養う権利。 His manner of speaking こやつの口調はどこかぎこちない。声に情緒がないし、薄っぺらとでも言いようか。 almost as if 暗記したフレーズを編集して返答しているような印象だ。 phrases. どっちの味方につくかまだ決めてないんだ Might が be な。 time. Don't let the fat bastards tread on you. Cops tend to side with the higher 労働者なん I だから don't な。 trust cops, but I can see you understand that. 俺は警察なんてもう信用してないが、お、急に喋った。 to work! ははそれは置いといて、あんたに聞きたいことがいくつ Maybe かあ you る。 should ask them the questions. Like, 恥を知れ we have families to feed you. あ、なるほど。 Shit. 家族のためにストしてるんだね。 So do we, Scott. お、さっきのやつ。コールミーマニューナ。さあ、こっちも同じだよ、このスト破り。実は俺も港に入りたいんだ。 Union shits are on それは full ご愁傷 strike. したまだな。 Don't think they're 組合 going の to ク let ソ you だ through the どもは gates. 完全にストライキ入っち Trying まって to る。 meet their fat boss. ゲートは通れない。うん。 I know nothing about a murder. これっぽっちも知らねえ。うん。全くもって何も知らない Wouldn't の put か。 it past these harbor bugs. They do 公安の anything 虫 to けども stay ならね alive. ありかねえと思うから、自分たちが生き残るためなら何だってするね。ああ、じゃあ、あのやつらとストは違うんだ Right ね。 to work! うん。 It's shameful. Cops doing nothing. 警察が何もしないとは情けない話だ。応援呼んでゲートを開けてみせたらどうだ。労働者が稼ぐの邪魔するなんて立派な犯罪だぜ。それは俺の専門外 We だ are。not picking a side in this just yet. Pity. そいつは残念だ。 Us work! ストライキとなんだ恩知らずで怠惰なゴキブリどもが道理に反した時に起きるもの。他の奴らがまっとうな仕事をするのを邪魔するのよさ。ほうほうほう。ストライキをしてる奴らの目的は They mumble nonsense about boardrooms and workers' rights, while we 仕事をよこしちゃってんだ。 There's something odd in the way he carries himself. どこか妙。服装もなんだか違和感がある。着ているものがどれも体に合ってない気がする。体に合っていないというのは、シャツが小さすぎて窮屈なぐらいにぴっちりしている。ベルトで縛って吸っているオーバーオールの方はもっと太ったやつ向きのサイズに思える。新調した服を着てるのか。 He ignores your question, choosing instead to turn to お、 the これ図星なの emaciated かなん workers. か。 Silence is the answer. 沈黙が答えだ。何かがおかしいがそれが何なのかこやつの口からは聞き出せまい。このステーブルたちは一体何者 honest men だ。 and women with rights to work, to be useful, not toys for corporate interest. We came here to help the harbor run smoothly in time of crisis. If union fucks don't want work, 組合のクソとも働きないのは勝手だが、働きたい奴らまで締め出す権利はないはずだ。 I have a question. 一つ質問させてください。なぜここに全員があなたをリーダーと認めて従っているの you で think す they か。 follow because I'm 体と big 声がでかいからみんなが俺に従ってるとも言いたいのか。違うんだ。こいつらは市場のひいては経済のルールに従ってるだけだ。なんだってみんな男が追いかけて。仕事はあれだ。 job to do! ああ。 You've been talking to him for quite a こい while. つはもうずいぶん長いこと話すので何かが噛み合わない。出身地について聞いてみろ。 Ask him where he's from. うん。 What's it to you? ルーティン Am I a だ。 suspect? Done no crimes. Every once in a while, it's like you can see glimpses of another guy. 別の顔 under が the 垣間 guise 見え of た。 this こやつ実はもっと残忍で狡猾でいかがわしい He 人物なの seems では a ないでしょう more か。 brutal, cunning, and suspicious person. それはもう分かった。俺が知りたいのはあんたの経歴 We're だ all。workers, right? みんな Workers 労 stick 働者 together. だ。ジャムロックの高速のお膝元出身で雑用当然の仕事をいろいろやってきてる。力仕事、貨物輸送、あとは用心棒。俺はできることで。 I know the drill. 用心棒かい。 Worked at Territorial. テリトリアルって店だ。知ってるか。 Pretty okay as far as lies go. 嘘さえバレなければなかなか良い流れですね。ああ、言ったことがある気がする。 It was a long time ago. お、マジで Honest, we came here. I have a question. You think they follow because I'm big and loud? No. They follow the rules of the... What's it もう to 一回 you? 聞いていきましょう。 Big mess. Every once in a while, it's like you can see glimpses of another guy under the... We're all workers, right? Workers stick together. Worked at Territorial. Pretty okay as far as lies go. Uh-huh. It was a long time ago. ああ、これについてはあんまりあれなのかな。
No, don't think we've met before. Every once in a while. We're all workers, right? Workers stick together. Came from the eminent domain in Jamrock. Backgrounds in odd worked at. Pretty okay as far as 聞いたこともない。まさか嘘ついてるのか？なるほどね。嘘ついてたんだ。Right to work. Right. Things are busy enough. You're going to waste less of my time. これから分かることか。あんたたちの目的は具体的に何なんだ？ゲートを通る。あ、ゲートを開けさせろってことか。Main gate's locked. Would take heavy ordnance to bust it open and try to get in through the secretary's office. Doors そうだね。アクセスパネル見張り And I が持っ don't てる mean 時 the だ。scrawny mess punk either. I mean head measure. 待て、ヘッドメジャーだ Huge と。 Seminese guy standing up there on the overhead ああ、 passage. さっき言って Won't た let 人だ。 anyone by. Bad. Standing そう on a 簡単に narrow はいかねえ bridge よ。狭い is 橋の上に立ってる strategically 分、 advantageous 向こうの方が戦 position. 略的に有利だ。訓練も受けてるみたいだしな I。don't know how the Union has a trained killer up there. ここの全員で突入しようと考えないのか。こ Why れ don't だけいるん you だぞ。 go arrest them instead? I'm sure they've done plenty of. It would be better for the neighborhood if you went home, at least for now. No, No. they will give up 奴 eventually らの方がね、 or get 先 drunk. に酔う。Leave the button unguarded. なるほどね。 Then we charge. いや、そろそろ退散するよ。特に得られるものはありませんでしたね。Welcome to Revachol. Don't you welcome to Revachol me. My grandfather came here from a 僕の祖母は3000年の歴史を持3,000-year-old つ差別 racist 孤立主義の文化が生み出してきた。それに比べて君の先祖がこの島に来たのはせいぜい300年かそこらだろう。この町はどんな思想派も政府も失敗してきた。けどそれでもこの町は好きなんだ。僕はここの住人だ。君がそうであることで。どうだ、 It's 言っ men てやれ。 like you who keep Revachol divided, making it that much harder for everyone to climb out of this post. What he means is fixation on the Revacholian nation makes it harder for Revachol to actually attain self-determination. これかな。 Oh, come on, man. I just said, welcome to Revachol. I know exactly what you meant. You think my kind そう doesn't だよね。 belong 差別用 here, 語だよね、きっ that と I ね。 should watch myself. But you see, I'm an officer of the RCM. It's actually my job. あ to あ、 make いいね、 sure キム you。かっこいい behave. よ。 Silence. Your partner needs backup. Now's your moment to shine. 団結心。 You two make a cute couple. You know that? The lieutenant exhales and resumes. Whatever you say, officers. He smells of heavy motor oil. 男から重油の匂いがする。そして吐息はタール分の高い、タール分の高いタバコの匂い。おそらくアストラホワイト。 Oh man, oh man, that's great. あんたのか？ God damn. Thanks for that, but 俺 no. のじゃない。 He doesn't なん live で in 笑ってんだ？ Martinez. 彼はマルティネーズに住んでいない。何を運んでるん Oh, だ？ not much anymore. I'm here to pick up some cargo, but the dock Ah. workers are on strike, so ストライキはいつ it's からやって a るんだ？ strike. Oh, they've been at 1 it ヶ for 月、 a 2ヶ while. 月か？ A month. だがこいつは先週くらいからここにあるな。取りに来た荷物っ Apples. ていうのはアップル、リンゴ？ Apples is exactly Này, the gặp- kind of thing you'd say if you had something to. リンゴだと Yeah, apples. I take it you had other questions? Oh, もう一回 not 聞きまし much ょう。 anymore. Apples. Apples is 嘘のように Look, 聞こえるが。 as detective. うん。 I come from a long 特権 line っていう of のがあるんだ。 foreign men. Oh, I'm here Oh. to pick up a load of fucking apples, man. Just regular 小池が積んだ Koiko 普通のリン picked ゴ。 apples. damn. You're not gonna get more out of them on. Oh, yeah, they're a big deal. My great-grandfather was a carter. Had a 身 royal 車や。 license and everything. With someone with a cart. What did you think it was? 機械が That's 出てくる how 前から deep 活躍 into してるな。 history our thing reached. それが特 Sure 権か？ fucking is. We have a guild ギ and ルドまであっ everything, た huh? の。つまりあんたは荷車屋のギルドに入っているのか？ Goddamn right. They've been trying to fuck us out of our heritage. In trusting street thugs with their goods is going to fuck them right up the ass. Mark my word. Oh yeah, they're a big deal. Sure fucking is. Hell no. It's a guild. Invitation only. 神合いはグルメ連中のためになんだ Unions から。基本的に work 奴ら for は the 道理。 rich fucks. だ They're が経験 basically に変わるものは the ない。 same.
trusting street. はい。 It's about biological 生物 determinism, 学的決 natural 定論 law, の話。 the sorting of 人 the の races. 人種の分類。 Not the most popular topic nowadays, 最 with 近じゃ the 嫌がられる話題 coalition だ in な。連合 charge が and 権利を all. 握ってるし、ドイツ You も話題 might を変えたがっ want て、つ to まり砂 change の the 中に topic. 頭を突っ込んで、 That 現 is 実逃避 bury を your した head on the 平凡な sand 羊の like ようにな。 common sheep. 誰かさんが嫌われ者だと。ああ、あんたはレイシストなのか。なるほど。正直その意味を覚えてないんだ。説明してくれ。誰かさんが嫌われ者のよう I'm か。 not the only one. 俺 Look, だけじゃないぜ。 I've read books. ちょっと The 待って。 science of racial theory has all been proved, even if some people don't want to accept it. ほうほう人種論の科学は全て証明されてるんだ。それを認めない人間がいようと今言ったな。 People who've studied these things said that you and me are superior by design. So, naturally, we are... The problem? The damn kips are showing a real good game lately. Same with the mosquitoes. And the other end... Cultural victory? 文化的 What is 勝利 this って then? 何のことだ？ It's what the kips of Boogie Street ブギ are ーストリートにい going る for. キプトど Right もの狙い under はそれ our さ、俺たち noses. の目の前で And な。 the others too, on the Oh. radio. Heard any chansons? モテットは、 Lately? リードは Heard どう any だ？ mojitos 文化 or を支配すること either? で奴らは俺たちに勝とうとしてるのさ。 Dominating culture. はい。 It's true. Also, you need to realize the dangers of mixing races. Who knows what might happen if people don't stay in their birthplace? You might end up with a new subrace, with unknown characteristics, leading to... Don't push your luck. フォックスって言われた。じゃあもうこれ以上こいつと話すことはない。さて、やらなきゃいけないタスク。まず7リアルだよね。まずは額まだいるのかい？ You found Kuno's secret door to クーノの Kuno's 秘密 secret の部屋に shack. 通 It じ was る秘密の closed ドアを for 見つけた。 5,000 years. How the fuck did you get in? あの人を倒しただけだよ、クー And ノ then は。 what? You fucking there? You fucking ほう Kuno? ほうほう。 Trying to fuck at you again, Kuno! Is it? You got pretty fucked. Kuno's surprised you've still got your head after all that. Don't Have it, sweat have it, it, drunk pig. Kuno will keep your nasty secret. Kuno's not snitching. ほうほうほう。 He's saying you climbed up there. 彼はお前があそこに登ったことを言ってんだ。多分登るところを見たんだな。 That あの conclusively コートがなぜあ explains そこに how あ the るか coke が got 徹 up 底的に there. 解明された。 Oh, that? Kuno decapitates pigs. That's just a Kuno demo tape. Yeah, Kuno plays on snuff radio, fucks pigs, live, fucks their heads off. That's where Kuno gets his daily hit of electric. Kuno Shazam. シャザム。 Kuno rides the fucking lightning in ラ there, イトニン pig. グをやるんだ、豚。 Bet you'd like to ride the lightning too, wouldn't you? You feel tired and old, but you 電 could 気 have 科 that 学、口が sparkle 悪い in んだよ your な。 eyes. あのマグネゾラムの It's チュー a ブはどうした食う vitamin の？ pig. Don't you know anything? ビタミン剤？ You could use some. お前にもマグネゾラムが必要だ。マグネシウムだよな。 Yeah, it's the mag. You fucking need that shit to stay on top of your game. Kuno goes through like a... Oh, don't teach him, Kuno! He's gonna use it against you, Kuno! You're not getting this, pig. It completely takes away the hangover. It's like you didn't do anything. Like you stayed up playing with your シラフに choo-choo. なれるんだ。 Fuck you, pig! Don't do mag! You're gonna OD and you're gonna fucking die! Of course you fucking can. もちろん入れる。どうやってクーノがミュートのやつを手下にしたと思ってるんだ。飛べばいいだけだぞ。 Kuno knows. クーノとシーはお前が脱粉するのを見た。でも大丈夫だ。みんながクーノスタイルの恐怖に向き合えるわけじゃない。 That's all there is to it then. Don't be a pansy. Just jump. あ、くぼみんさん。ヤホヤホー。いらっ Good しゃいいらっ call, しゃい。 Pigmeister. Don't come and talk to Kuno about his kingdom.
お前の声についてまた話そう。じゃあこれはいいや。で、クーノに持ってないか聞いてみようか。あ、ぜひぜひ寝落ちで流しといてください。これね、眠くなるからきっと。睡眠導入剤にしてください。うん、ちょっと分けてくれよ、少しリーダーさ。嘘で俺をからかってるのか？そうなんだろ、坊主。この演技とは裏腹に小僧のような真実を教えます。実際に少しは持ってるよ。ちょっと、He's actually telling the truth, or at least 0.00001% of it. He has a little speed. Kuno doesn't fuck. Hear that? Magnesium. That's what you're lacking. The lack of magnesium has you slapped. Yes, and it's critical. そう、それも致命的に自分を見てみろ。血中のマグネシウム不足が原因でイワシのように弱々しくなっている。マグネシウムを補給する必要がある。相当量を補給しなきゃダメだ。お前は心臓発作を2回と軽度の脳卒中を1回起こしたことがあるだろう。その唯一の処方薬は膨大な量のマグネシウムだ。つまり俺はマグネシウムで動く生命体にならないと。宇宙人みたいな言い方。思考獲得、マグネシウム生命体。You need to transcend the carbon barrier. マグネシウムスキルポイントねえしな今。むしろ取りたいぐらいなんだよな、ここら辺。厳しい自己批判とかまだいっぱいあるんだよな。うん。Come from the woods, good David. You don't want to go there with me. You don't want to see what I've seen. Don't be traumatized. I'll die before I. What's this kid shit? Get the fuck out of here, Fit. So it's a girl. 女の名が面白い。I'll die before I squeal. いい子だから俺と話そう。Murder was the case. Was the case they gave me. お？なんかしたの？ I'll die before I. There he still is, looking right through you with his white eyes. The body below is entirely dedicated. Active decay. He's about to blow. Cock's gonna blow, Kuno. いや、調べられないからな、8% とかだと。この奥行ってもなぁ。お、なんだなんだ。すごい移動しない。あれ？なんでこの上行けないんだ？あ、こうだ。はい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 。やっぱりあれを取るにはここ飛ばなきゃダメっぽいな。ちょっとやっぱり一回ちょっとセーブしましょう。セーブして、はい。五分五分。才覚3。ちょっと待ってね。装備変えればいけんじゃないか、もしかして。これ取って、マイナス1を取れば、ほら、五分五分、ちょっと上がった。よし、
あー、失敗したー。やっぱダメか。Nope, no. That's still too. Sure. Just be careful, okay? ダメ Looks か like い。 you almost strained a muscle there. 再確にスキルポイントを振ればこのホワイトスキルチェックに挑戦できる。次やっぱり再確に上げるしかないか。もう一個再確に上げる。そうすれば5になる。あ、何でマイナスになってんだ。あとアイテムによるボーナスさ。あ、他にも再確マイナスになってるやつあったんだ。しまった。あー、パンツか。パンツ取ればもうちょっといけたかもしれないな。そうか。そこ封じられてると何もできねえからな、この人。ちょっとレベル上げるために経験値集めに行きますか。誰かいる。労働者階級の女。ふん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 って言ったってる。面白いか。Hello? おう。あんた誰だい？ No one. I'm just ただ a の労 working 働者 class 階級 woman. の女だよ。Is she such a working class なぜ woman? 働いていないのだ。 Why isn't she working? 労働しなくていいの Not か。 all the time. Right now I'm browsing books. Even though it そうか is. そうか。俺は警察官だ。警察官にしてもらいたいことはないか。 What with? A lot of things. 何でもだ。 For 例えば example, 人は行方不明 people になり tend が to ちだ。 go missing. もしかして旦那が行方不明なんじゃないか。 My husband? No, he's not. それなら I どこにい don't る。 know. At home ほう now? ほう。 Where is this going, officer? 何をしてるんだ。 Yes, but うん。 I don't really need to know where my 別 husband に is. いちいち知る Not 必要も all な the い。 time. 知りたくないのか。 No. いや。 Why are we still talking about this? It's got to be something else then. Why else would you be asking her if it wasn't? No, absolutely not. She gives you a short. I don't mean to Petto? disrespect, sir, but you are being a bit Cockatoo of... みた For いだ what よ。 it's worth, I agree. But cockatoos can't be stopped. I don't even have a cockatoo. It's a trap. Never ever say what. Even if I had, it would... Great. はは、そうかい。 Nothing. Go read up on them if you're... Maybe you should. What if the cockatoo is your astral captain? なんだって。おいああ、そうしよう。いいことを聞いた。ありがとうな。 Wonderful. The story is open. お、なんかタスクが立った。それで足すんだ。 Her hands move over the book cover. The woman before. じゃあ本探してみましょうか。コカトゥ。 The display rack is brimming with worn paperbacks featuring an extremely muscular, sword-wielding barbarian on the cover. Nearly. お母さん、どうなった？その後。 Hi, Ace Detective. Are you here for more books? コカトゥについて探しちゃおう。 A small mountain of colorful board game books. Lousy auras ここは there. ロールゲームか。 No. そうか、ボードゲーム I've だ。 heard they ここは turn。people into occult enthusiasts. ないな That。they have Shelves filled to the brim with crime novels, crime fiction. These books, what's not a you see, a killing is declared. Dick Mullen in yes, tragedy court. After all this,
You still haven't found the answer. ないね。コカトゥ、コカトゥ、コカトゥ。A sulfur-crested あ cockatoo った。 sits on the このコ cover. カトゥの指南書は It's 何 a だ？ must-have if you own a cockatoo. I've heard they're quite capricious. Turns out that there are so many different cockatoo species, and they all 問題 have 行動というものがあ you るらし don't い。 have behavioral problems. That's garbage. お前はクールな男だ。手さばき。 You wait for the storekeeper to be is quite a challenge, but eventually the guide to the cockatoos is このタスクはどうなるんだろう。アイテム。アイテム。インタラクトか。A cockatoo is a parrot with an erectile crest found on オ the ウムの Seminole 一種、 Islands セミナイ諸島 and でファス southern アラベー Fas ルの南方に Alamere, 分布して known い for る。 their intelligence and general precociousness. 問題行動を見せることが Cockatoos しば are しばある。 popular 他に bird. 何 This が書かれて book る？ talks about the delicate nature of twos, as well as introducing some of the most popular コカトゥ、 species 葬式 among the コカト bird ゥ、 enthusiasts. 車山 The コカト funeral ゥ、 cockatoo, バ the ンバン major コカトゥ。 majestic cockatoo, なるほ and ど、 the そいつ most にはどんな common. 問題があ Where る？ to even begin? All cockatoos are known for their needy nature. 1日2時間は構ってやらなきゃなりません。彼らはおしゃべりを好み、黙り方を知らない愛すべきピエロ They だ。 love to talk and have been described as lovable clowns who just don't know how to wrap up. 間違えた。なんか、HP 回復しちゃった。まあいいか。Pet owners also report moodiness, こ loudness, こでは不満を持っ and ていれば絶え間な hostility くわめ as き続ける。 recurring issues. If あ left あ、なるほど。そ unsatisfied, の、この cockatoos 感 may じが似 scream てるって non-stop. 言 It われ is たの not か。 recommended to get a cockatoo if you're not able to cook them food every day and give them いいと your ころもある right. はずだ。 Cockatoos are magnificent creatures. おー。 They love to perform, cuddle, and show 135 デ off, シベル and will めちゃめちゃ even 声うる scream さいじ for ゃん。 fun. Often, ouch. That must そ hurt. れは痛いぞ。 Not great for the 隣 neighbors. 人にとっては迷惑な話だ。 Performing. おお、 Yes, かわいい鳥ね。 birdie. 葬式コカトゥの項目を読む。 This is a yellow-tailed black cockatoo. 黄色 Its オクロコカ specific トゥ。 name, Psittacus venereus, オクロコ relates カト to ゥ。its dark and somber plumage. シッタカ This ス bird フュー looks ネレ as ス if という dressed 種名が for a funeral. 年中無 24/7. 休で葬式 There に is something 参列できそうな indisputably 姿をした ominous 鳥。 about it. はははは。黒いんだね。車山コカトゥの項 Perhaps 目。 the most impressive of all the species, 目 the を見張る鳥。 endangered major majestic cockatoo, is often 絶滅危惧。 described as the most ピン flamboyant ク色の bird 翼。 in the ほほ jungle. ほ。 It's in the words of poet explorer Sir 古見 James 駅教によれ Fournier. ば、 Few birds more 青々 enliven とした the 森の香りに monotonous hues of the verdant forest 映えがし than ない this 色 big, 調。 bold, この大きく and のほう beautiful ずで美 species. しい多種ほど彩れる鳥はそういない。そうですか。バンバンコカトゥの項目。 Despite its banging name, the bang bang cockatoo is actually the shyest of the species, common in almost all Seminese forests, as well as zoos and homes all over the... Yes, but all those cockatoo species are so different. Which one are you? ちょっと待って、バンバンコカトゥは、なるほど。葬式コカトゥか車山かクソヒリコカトゥだったとしたらどうだろう。少し考える時間をくれ。この3つで多分ね、違うんだな。いや、葬式コカトゥにしてみようか。You're Psittacus venereus embodied. This ominous bird belongs on your heraldry. はい、本をしまいましょう。で、これもいらないんで売れるかな。The worn map features the patchwork grid. Your finger moved finally. For a more detailed view of the map, さあ、他にインタラクトしない The といけないも note の。 is written with a blue pencil. Does it say anything interesting? This is tangential at best, but the lieutenant's detected someone has scribbled. S. I can't believe the off-site copy is still here. The illiterate ginger kid keeps stealing stuff from the studio, so I had to hide it. You'll find the filament memory with the off-site copy in the frozen ice cream maker. Please take it home, ASAP. It's important. I'd do it myself if I lived in a civilized place. Looks like someone from that radio game company upstairs.
I'm a little surprised they just left their なるほど、ラ property ジオゲーム lying 会社 here. の誰かだろう。こんなところに会社のものを置いておくなんて少し意外だな。かの存在のせいかもしれないな。That's implausible. ありえるね。It belongs inside a radio computer, storing its memory. It's like a tape. You listen to 読みかけのでき discotheques, ない赤毛の子 Really? 供。You don't have a single guess? クーノの Oh, I'm sure that child would love to get his hands on a filament memory. Even if he doesn't know what to do with it, he'd probably try to pawn it for speed, based on our encounter. I don't know. Didn't you see one right next to the breaker box? It's just a racist mug. But it will not happen. The mug took. これのインタラクターもできないね。そしたらもう一回冷蔵庫のとこ行ってみる？フィラメントメモリーはでももう入れたんだよね、一回。そうなのよ。一回入れたのよ。もう一回入れたんだよね。Tiles on the cube are still smoldering. The speaker comes to life. Static seeps. Good morning, Doctors. Please repeat. Is this the production schedule? Good. Please repeat the password. やっぱパスワードの項目で何も増えてないですもんね。Don't worry. Passwords have a way. Fortress accident. Thank you. Tiles on the cube are still behind the hatch. Sits a cube-like crisscross of filament. The filament slides out of its glowing nest. フィラメントメモリーをインタラクトできないか。そうですか。冷蔵庫のメモがあったらここ。ここに Good question. I know. What is even what? The fridge buzzes あったん with だもん energy. ね。でもこれ以上増えないから。A thick layer of cold dust, a hollow ring goes through the furnace. 間違えた。 Your toe hurts. 意味わかんないことやっちゃったな。もったいないことしちゃった。This orange machine is buzzing like an turning the crank feels oddly satisfying, like stirring your childhood dreams. You slip your fingers under the frozen lid, but no. This is going to need something else. Some kind of super pry bar. If you want to try again, then you need to have the pry bar. Equip the pry bar by going to the tools tab in your inventory. バール装備してみる？じゃあ。This orange machine is buzzing like an old submarine. It has a hand-cranked ice cream churner on top. 強力なバールではないでマイナス20。それはやる必要がないね。そうね。じゃあ、こっち回ってって奥探してみるか。なんか間違えて回復しちゃった。はい。ピカーって言われてる。っていうことは、
上に行けるってことか。マグネシウム。そうなの？ジョイス・メシェ。シルクのスカーフ。Good morning, officers. I'm Joyce. 捜査官ってるんだね。この人が俺のことを警察ってこと。ジョイス・エル・メシエです。港の所有者であるワイルドパインズ取締役会の代表。ジョイス・エル。エルとは何だ？略だ？レイトン。私の旧姓です。大きすぎるレインコードの袖から彼女の頬張った手が所在なさげに垂れる。どうして俺たちのことが分かった？街中の酔っ払いに同じように声をかけて回っていたところ、初めて反応を示したのがあなた。当てずっぽだったの？単なる冗談だ。他意はない。女を託しする。まるで鋼鉄だ。確かな力強さが感じられる。向こうがその気になればお前の肌に爪を深く食い込ませることだってできる。ストライキ対応をするために派遣されてきた。なるほど。今回の聞き込みは私の同僚の指導で進めたものになります。ただ彼が現在大変珍しい病を患っていることを最初に申し上げておきます。ひどい。気分も割と辛辣なこと言うな。流れ星よりもあっという間の出来事だったが、キスラギ警部のやつ、今お前に向かってウィンクをしなかったか？興味深いお話ね。一日も早いご回復をお祈り申し上げる。何はともあれ私もワイルドパインズも全面的にそちらの味方だと思っていただいて結構よ。ほほ、結構聞けることあるね。あんたボートに乗ってるな。まあそうなればね。ボートに乗ってる人間はそう重くないと思わないか？こいつに名前はあるのか？ボートの免許を持ってるのか？これは一般的なコールディ・レイジ19と呼ばれている。このスループ船の片面よ。それは分かったが何に使うボートなんだ？娯楽用。仕事でしか使ってない。何に使うボートなんだ？My sloop, I like it a lot. It's the eel's hips, baby. I'm enjoying this part of the interview. Of course there are. We're on an archipelago. How else are you 乗ってる supposed to 人 get 間は多いと around? 思わないが、とんでもない。どんな移動手段があるの？待てよ、俺たちは今群島にいるのか。Yes, we are. そうよ。私たちはルカイユにいるのだから。ルカイユはパスアラメル諸島より群島の定義に当てはまる。一方で、ルカイユは肥沃な土をたたえた単一の陸塊であると同時に世界で4番目に大きな島であることから厳密には群島のうちに入らない。待てよ、ルカイユは一つの大きな島なんじゃなかったのか。Okay, if you want to get technical, the point is we're all on islands here, and sail is still the most expedient way to get from one island to another, especially when you're in a hurry to resolve a strike. はあ。ボートに乗っている人間は見たことがない。高速化したクープリス・キニーマンの内陸に乗っている人間なんて他に見たことがない。お言葉ですが、あの S はパトロールや追跡などの任務をこなすために特別に支給された車両です。大レバショール・インダストリアル・ハーバーでの長距離走行にも適しているんですよ。おもちゃみたいに言われるのは心外ですね。これだってそうよ。おもちゃではないという意味では同じ。レバショール湾での長距離水上航行をするための乗り物だもの。なるほど。You need to make this lady admit she's only riding around on this boat because she's rich. You have the guns and the ammo. Take this class and fear. 最大の共産主義確立者になった。今の選択は共産主義者のやつなんだ。あんたが乗っているこのボートの経済的価値について話そう。あら、いいワードを出してくるとはね。このボートが、消費の象徴であり、支配者階級に属する人間などでもおっしゃりたいの？
その通りだ。階級戦争とシャレコモじゃないか。違う。そのボードは俺たちが外国支配に屈したことを象徴するものだ。Detective, may I remind you that Mrs. Messier is a professional negotiator? Then what does that say? そこで何と書いてあるの？サンギレーヌ通り33Aアンチの住人専用ドックと書いていない？ 33A, this old proletarian haunt here. As I said, plenty of people drive 反応すること4。OK。お前のシナプスが火を吹く。Yep, that's the stuff. 19スペースもある。スループが一隻で場所を取っちまってて、他の船を止めるスペースがほとんどないじゃないか。他がみんな小さいスキフばかりだからいいようなもの。真面目な話からにはこのスペースを貸してもらうのに随分一方的な条件を飲まされた。それはそれとしてあなたの言う通りよ。私はブルジョアな女だし、この超軽量な大型ボードも完全なブルジョア仕様の船よ。ボートの免許を持ってるのか？あ、ちゃんと持ってるんだね。The crowns of her teeth are porcelain. Her nonchalance might be related to something called the Wayfarer Act, a law that says she doesn't need a license. Sly fox, do not aggressively enough to harass her further on this. 結論。これでこのボートのことは大体はめてきたと思う。次。ワイルドパインズについて教えてくれ。何をやってる会社なんだ？とにかく巨大な事業を営んで、すごいざっくりしてる。わずかだが戸惑いを見せたな。この女は単なるスポークスマンでありたいのだ。スポークスマンでありたい。で、何をやってる会社なんだ？物流、コンテナ、貨物の輸送に関わっている。See those airships there, blinking? Those are the shipping side of things, and that is the terminal. Another subdivision deals with energy, oil and gas exploration, offshore platforms. The Wild Pines Group is one of the original Revacholian Indo tribes. Companies awarded royal monopolies by the king, the suzerain himself, centuries ago. The king is long gone.But several of the Indo tribes remain. Why, thank you. I'm not at liberty to discuss the company balance sheet, but I can tell you that last year the company booked more than 20 billion real in revenue. 20 billion is a large number, but the conglomerate employs 72,000 people. They all need to be paid.7万2000人の職員を迎えるからね。その分の給料を支払う義務がある。そこにさらに設備の改善や利払いも加わって。A conglomerate the size of the Wild Pines is like a shark. If it stops moving, it will die. Then what becomes of those 72,000 families? It's a tremendous responsibility. ワイルドパインズは100億単位もの金を一体どこから調達してるんだ？ They started.As an exploration and cargo fleet conducting trade between the Samarran and Insulindian Isolas 250 years ago, when pine ships explored the centuries of care, deliberation and madness have gone into this endeavor. Vessels pass through the great unrest to re-emerge with apricots in tow. The logic of the system is totalizing. It's taken everything from its employees to build it.さすが王から直々に独占権を与えられていただけあるよな。You know more than you let on. 言葉にしてないだけで多くを知っているのね。当然そのことは大きな力になったと思う。でも元祖インデ族のほとんどは倒産と合併という結末を迎えている。ワイルドパインズは生き残るために自ら成長し、社会に適合してみせた。そしてそれはどの宗主国も成し得なかった。そんなでかい組織がなんでこんなちっぽけなところに執着するんだ？ You mean aside from being the terminal's legal owners, who are ター responsible ミナ for ルの法 moving 律上の所有者と 80% いう of だ the けなのに world's と言いたい cargo? のでしょ？世界の貨物の 8% に相当する積み荷を誰が動かしてると思ってるの？これいいね。別にあんたが動かしてるわけじゃないだろ。実際に荷物を運んでるのは労働者だ。彼らがいなきゃ会社なんて何の価値もないだろう。We built this district. この地区を作り上げたのは我々よ。女は冷静に述べる。
空見ろ、我々が来た。ついに本音が漏れたぞ。この街の一番美しい部分は全てそう。サンギレーヌ通りの石造りの建物に広場のメテオ風モザイクはもちろん。はあ、つまり自分が作ったのよみたいなことを言いたいんだね、この人は。Before Martinez was swallowed by the industrial harbour, even before it was part of Revachol, long before Terminal B was erected here, the Pines built it as a resort for its Revachol, a company getaway, for a weekend or a summer holiday. Then came the revolution. 人々が週末や休暇をここで過ごした。その後革命が起きてしまったけれど、それはまた別の話。はい、じゃあ次行きましょう。今回のストライキについてどんなことを知っている？すべてよ。女が微笑む。公にされていない情報に至るまでね。さすがにそれまではお話できないけれど。待ってくれ、その非公開情報について知りたい場合はどうすればいいんだ？本件におけるあんたの役割は具体的にどういうものなんだ？ I believe the official title is Senior Labor Negotiator. In practice, I'm a grocery clerk. I relay the union's demands to Wild Pines and return with Wild Pines' counteroffer. じゃあどっちの話を持ってるってこと？とんでもない。この女はもっと大きな力を持っていますよ。決断を下す権限を与えられているはずですぞ。さすが演劇。And how are the talks going? それで話し合いうまくいってるんですかかたくなに応じない。1週間前に組合側があらゆる交渉を中止した。あの恐ろしいリンチ事件があった後のことよ。待て、こいつは例えばリンチとストライキがつながっていることを認めたぞ。確かに。2.2 メートルのレイシストの巨人によってゲートは封鎖されてしまっている。先にこっちだな。つまりストライキとリンチはつながっているということか。私は関連性があると信じているわ。でもその件についてはまた後で話しましょう。その巨人についてもっと教えてくれ。全身タトゥーだらけの巨人を飼っている。雇っている。そしてその巨人というのが人種差別主義者。そういう人間を雇い入れるのも彼らの包括正当的な組織のあり方なのかしらね。リンチが起きる前は話し合いはうまくいっていたのか？初めに予定していたほどの成果は上がらないとだけ言ってご紹介します。ちなみに最初にここにいらしたのはいつですか？3週間くらい前に到着したと思う。2月の中旬間違えた。はい。この交渉は初めから私が担当していたわけじゃない。ゴーモン氏が組合のボスであるクレア氏との話し合いに行き詰まってしまったところで私が引き継いだ。クレア氏はゴーモン氏の話し合いを拒んだ。Heavens no. There have been 2 prior strikes. Both times the union won significant concessions, including overtime pay and a medical plan. This time their demands are more, I guess you could say, aggressive. Ludicrous even.It's meant. 馬鹿げているとすら言っていいが真意だ。そのゴーモンってやつはそれからどうなったんだ？またこれ一つずつ。Mr. Clare told him to. How did he put it?Fuck off, midget. Gaumont is short of stature, you see. Cool だな。Extremely. Keep in mind, this is a negotiator Mr. Clare has worked with before, and who was more than fair with him and the union. そういう態度を取ったんだ、クレア氏が。ゴーモン氏がクレア氏や組合と対等以上に話をしてきた人物だということよ。奴らはどんなことを要求してきてるんだ？すべての労働者は取締役会の一員。意味が理解できてない労働者がほとんどだろうな。確かに。どうも事業というものは全く分かっていないようだな。もうなんかお金もらえた。一応彼らを擁護させてもらうと、もう一つのスローガンは民主主義を所望せよというものなの。すべての労働者は取締役会の一員と比べたら随分おとなしい主張だけど、
意味を理解してるやつなんかほとんどいないんじゃないか。幸い彼らから説明があった。マルティネーズターミナルで働く2200人の労働者一人一人の署名が必要ということらしいの。Essentially, not only are they kings of the company, they are also kings of the 72,000 employees of Wild Pines Group. ワイルドパインズグループ全体で働く7万2000人の頂点、つまり王に等しい存在となる。はあ、いや、労働者は王になれない。王になるのは王だけだ。That may well be. It's not up to me to decide who is king, but どうするつもりなんだ？ I'm not sure. わからない。こんなら当然前工場の意思でこちらをあざけるのが目的の強硬戦略だと思っていたから。でもあれ以来あちらからは何も言ってきていない。あの馬鹿げたスローガンがひたすら繰り返されているだけ。リンチされた人までいるそうじゃない。ワーギング・イン・ラグズの裏でそういうことがあったのでしょ。これを悲惨な状況だと言わずし何と言えばいいのか。ちょっとすみません、リンチがあったという話はどこから聞いたのでしょうか。確かにね、ゲートのところにいる開拓者、名前からしてもう働くことに対する嫌悪感を表しているような人だ。コール・ミー・マニアーナ。おう、コール・ミー・マニアーナ、あの人だ。階段の上にいた人。嘘は言ってないな。じゃあゲートにスカブたちを配置したのはあんたか？あ、違うのかな。この一人で話を進めさせるな。この女一人で話を進めされるな。いや、スキャブたちの話をしている。我が社が公表していない情報ということになる。そんなものをあなたに教えるわけにはいかない。お、なんだ？また別の機会に改めて話をする必要があると暗に示しているのだ。もう一回。これじゃないか。また別の機会っていうのはああ、これはダメなんだね。組合のボスだというクレア氏について教えてくれ。高潔な人物。それは彼が常に労働者の利益を第一に考えるということ。そうなのか？当然そんなことあるわけがない。イブラート氏はとんでもない腐敗している人物よ。私はあなたの体の中に血が流れているけれど、彼の場合はベトベトとした濃厚な、おー、すげえこと言うんだな。おでいでも流れているのではないかしら。そんなにやばいやつなのか。最も汚職にまみれている人物。すごい言い方だね。彼の腐敗ぶりは群を抜いている。彼以上に腐っていて甚だしいまでの身内びいきの人間がいるとしたら彼の双子の江戸川氏ぐらいでしょうね。待てよ、あれがもう一人いるってのか。エドガ氏は弱視であることもですけど、彼の兄とウリ二つ、喋り方までイブラート氏そっくり。そして片方が組合の長としての任期を終えると、もう片方が交代でその座に、おー、じゃあずっと入れ替えなんだ。うわー、そうなんだ。それは困るね。クレア兄弟を除いた組合そのものについてはどう見てる？かつての公安労働者組合は正常な組織として差し支えないものだった。どの道も20年も前のことだけれど、緊急事態法の下でああした団体を形成するのは容易なことではなかったはず。でも彼らはそれを成し遂げてみせた。尊敬に値する働きだと思う。人々が言うにはその頃は労働組の全盛期だったと。その後、地方支部の選挙で何らかの事件があって以来、どこからか現れたクレア兄弟の手によって、組合はこういうの何というのだったかしら。マフィアでしょうかね。公安労働者組合はもはや犯罪組織同然。そうなんだ。残念なことに我々ものっぴきならない事情によってそんな彼らと協力関係を結べざるを得ない状況になりそうなんだ、ね。
The company has tried appeasing in the すがすがしいまでに正直 I'm な afraid 方 our に操作 concessions have が only 過去に我が社 emboldened も彼 Everard らの and 暴 his 走を食い止め brother. ようとしたけど、あちらが逆に情報を引き出したことでイブラート氏とその弟をさらに突き上がらせる結果となってしまった。And your opinion, detective, if I may ask. I'm a よろし curious けれ and ばあなたのご意 talkative 見も person, 伺え you る。 see. 私って好奇心 Would が you 多い。 say the Debardeurs Union is 人間なの女が説明する。あなたなら港湾労働者組合はどのように表現するのかしら。ほほほ。地元の労働者の権利を守る力強い擁護者だな。レバショールの正義を吸い取ってる巨大なヒルだな。実質社会主義を掲げたマフィアだな。いや、巨大なヒルだな。indeed, and a hungry one. おっしゃる通り、それも花を透かせているヒルね。悲しいことにワイルドパインズは20年もの間、あのホンダ族氏を等しい団体と仕事をしている。これについてはもっと詳しく聞けないか。Edgar looks exactly like his brother. It's how they circumvent the term limits, you see. The Debardeurs organize labor. A mob. Refreshingly. And your opinion, detective? Thank you for being candid. Sadly, Wild Pines have cooperated with what amounts to a crime syndicate for 2 decades. I'm glad you asked. There was a woman, the previous forewoman of the union. その時ある女性がいたというのも先代の組合のボスだったのだけど、彼女が忽然と姿を消したの。Disappeared? Yes. On the last day of the local 地方支 chapter 部選 elections, 挙の her 最終 daughter 日に娘 phoned さん in が and 電 said she 話をかけ wasn't てき running て、 anymore 母は出馬 or を取り coming やめ to る、 work. 仕事にももう二度と行かない、そう言ったらしい。それ This fool. その女ボスなんて名前だったっけ？だったんだ。その女ボスの名前は。 Sadly, the company records do not even give a name. She's just forewoman in private ただ correspondence. 組合の Holly. 札だけ書かれて I いて、 don't even know な if ので it's a ホーリ sir ーと or なってい given る。 name, and I それ don't が have 名字なんか access 名 to 前 the なのかも union's わからない。 files. 私では組合のファイルを閲覧することも叶わないしね。君の Downright 悪い話だな。 haunting, if you ask me. 私に言わ The せれば Wild 階段以 Pines 外の何者で suspected もない。 foul play. ワイルドパインズも But 不 what could 正 they 行為を do? 疑ったけれど、あく It ま was で a 組合の union 問題 matter. ということで何もできなか The った。 point of the presentation is, these kinds of things ク happen レア兄弟 around の the 周囲では Clares. こういうことが Watch よ out く when 起 you're きている dealing と with か。 him. Thank you for your concern, man. Thank you, thank We'll you. be just fine. I'm glad. Yes, This forewoman, her name? indeed. The point of the presentation is. Thank you for your concern, man. はい。 We'll be just fine. Of course. で How 次 else can I help? 今回のリンチ事件についてどんなことを知ってる？ Quite a few things, I'm afraid. 割といろいろな情報を握ってる。お、何ですか何ですか？ The information I'm to share with you includes お、シー sensitive クレット trade タスク secrets. 完了。ワイルドパ For イン the ズの sake of my 代表に事 employer, 情 I 聴 have 取。 to ask for your names and badge numbers. お、そんなタスク持ってたんだ俺今。あ、今発生したやつだったんだね。今から私が開示しようとしている情報には重要な企業秘密が含まれる。雇用主の利益を考慮してあなた方の名前と身分証の番号を確認させてもらう必要 Of がある。 course, man. We should have introduced ourselves. And this is my colleague from Precinct 41. I'm afraid he doesn't have his badge at the moment. I hope mine will suffice. お、キム優しい。 How curious. Why is that, detective?'Twas stolen by some artist, surely. Best to pin the blame on them. Everyone knows you can't trust artists. Everyone knows you 演 can't 劇で trust 割とひどいこと言って artists. んな。 They're nearly as bad as いや、 clowns. これはね、これでしょ。 I see. So, are you saying you lost your badge during the course of this episode? Oh dear. うん。 Some kind of 記憶喪失 encephalopathic になったというこ amnesia. と？こういう場合一体どんな反応するべきなのかしら。まあそうだよね。急に目の前 I に do believe そんな you, 人が現れたら嫌だよ naive as that may ね。 sound. I simply can't imagine what you gain by はいはいはい faking. As I said, man, his 先ほど technique も may 申し上げ be た通りで very す。 unconventional. 彼のやり方は But 著 he しく is 常識から an 外れた officer ものか of も the しれません。 RCM. Of course, I sympathize. リンチに But 関 I'm す afraid る I simply ジョ can't イスの share 情報。 anything more until I've seen that badge. She's a professional negotiator. She should be open to some sort of mutually beneficial. なるほ Of ど。 course. But the situation is extremely volatile. The sooner we can speak about this lynching business, the better for all of us.
This reality. この現実世界に真実について教えている人間を探している。Yes, そうです。あなた様は事件と並行してこの現実世界について紐解かねばいけません。試行錯誤の末に解き剥がすべきもう一つの謎だ。俺は自分が今存在しているこの世界を独自に調査している。Truly curious. A sort of 哲学者の側面をお持ちなのね。この現実世界の在り方を究明することで得た真実が最終的に今回の殺人事件を解決する鍵にもなるというのが俺の見立てだ。この2つは実は1つなんだ。つまりどちらも同じものなのさ。これでしょう。A deep synthesis. 人定税ということね。回を話したわ。Go ahead. Ask. All right. I know these all look good, but begin with the first. 団結心に概念化。概念化で 6で 3% ってやばいな。なるほど。なんか質問してってひねった方がいいんだな。ここはどこだ？ We're in Martinez, baby. A casual term of endearment popular 50代 among 以 the 上の人たちが好んで使う親しみを込めた呼びかけね。 It's a disco ディスコ holdover. 文化 Pay の it 名 no 乗りよ。 heed. あまり気にしないで。俺もディスコ文化の異物みたいなもんだな。Aren't we all? 私たち全員に当てはまることですよなくて。互いに同じぐらいの年と判断したようだ。で、そのマルティネーズというのは、マルティネーズはレバショールになる地区の名前。それもインダストリアルハーバーの近くにひっそりとあるとても小さな地区。ジャムロックの基地に。知らなくても誰にも責められはしない。忘れられていると言ってもいいかもしれない。ここにだって他にはない魅力がある。ただ、今はそれを発揮できる季節じゃないということ。はい、マルティネーズのことをもっと教えてくれ。観光大使を務められるほど詳しいわけじゃない。10代の頃に一度来たきり、あの頃は特に変わった頃もないけれど。廃墟がある。漁船、足原、あとはやたらと肩幅の広い若い男たちに会える。肩幅の広い若い男たちにやたらと会えるって面白いね。前も言った通り、ここもかつては一つの州だった。国だった。都市に飲まれ、大砲で壊滅に追いやられるまでは労働者たちのリゾート地で栄えていた。リゾート地を計画してたって言ったもんね。今のこの時期は足原が見頃よ。海岸を下っていくほどたくさん生えている。海と言ったな。これは何という海なんだ？厳密に言うと海ではなく、これはレバショール湾。この湾も海とつながっているけどね。俺たちは海の近くにいるのか。私たちは海に浮かぶ島の上にいる。世界最大の水域、イースリンデ海に浮かぶ島にね。初期のレバショール人たちは海をイメンシスティブルース、無限の青と呼んでいた。この島の名前は何て言うんだ？海遊よ。巨大な青い海の真ん中にある小石を、それも滑らかに見分けられた小石を想像してみて。それは不格好でひびまで入っている。そのひびに相当するのがエスペランス川。私たちはこのエスペランス川の6番目の支流、マルティネーズ川の三角州にいるの。よし、ここまででマルティネーズのことは分かった。レバショールとかいうのは何なんだ？レバショールは人が都市と呼ぶもの。どんな町？偉大な町よ。レバショールのどういうところが偉大なんだ？歴史を捜査官。この町は歴史を決定づけるために建てられた町。少なくともその中での私たちの役割を、私たちが生きている世紀の方向性を決定づけるためにね。なるほど。で、この町は誰が作ったものなんだ？オクシデント諸国、セメナインやイルマラーからの移民労働者たちとも言える。その人の心情によって答えが変わる問いね。レバショールはできたのがいつだ？380年前。出たドロレスさん。なんでこの町で歴史が決定づけられるってことになってるんだ？その時代の最も恐ろしい問いに対しての答えが得られる場所だとされているから、緊張が頂点に達し、断絶が最も深まったその時にね。イデオロギーの衝突が起きた時、男たちが進みを閉じたがる争いでしょう。
なぜここなんだ。 We are standing on a fertile, self-sufficient island, able to 私たちは sustain 肥沃な up 土 to 地に立っているの。自 200 給自足 million が可能 people. で最大2 In the 億人を middle 養 of える the と言われている Insulindic 島にね。 Ocean. しかもここはインスリンで海の The world's 中心、全世界とつながって It's い where the る。 money is. つまりここはお金が集まる場所。じゃあ俺たちは重要な役割を担う場所でどうでもいい地域にいるのか。じゃあ俺たちは実質世界の中心にいるってことか。これですよね。Oh, we're quite a い way や、 off. かなり離れたところにいる。ここはだいたい A sparkle of lights on the horizon, like mornings. 22 kilometers 世 from 界 the の中心 center から of the world. 22キロほど That 離れ soldering た地点にあ iron る。 is the あ bank の of the ハンダ world ゴテみたいな building. 建物は The 世界 bottom 銀行が floors 入 are っているビル。 Insiacom. 下の階には Coalition government インシュコム Insulindian Mission Command. 連合政府のインスリン歴史霊部があるの。海を見ている。 Silence. She lowers the water, the この水 light. 面もこの光もなぜか今初めて見 It's え as ないよう though な気 you're がして seeing い it, しまい but ます there が、 is no recognition. 全く見 Only 覚えのない the 景色 immensity だ。 of the sea. 海の広大さとそこから放たれる冷気だけが伝わってくる。ここは一体どこなんだ。一切見覚えのない景色だ。 We are where we are. I have no true answer to give, unfortunately. 新しいものを手に入れた。未死体験。ああ、研究ボーナス一時的なものもなしってことは結構いいんじゃないですか。 This is one thought you ここは need. どこなのか。これはあなた様が答えを見つけるべき疑問の一 Was つ。 there something else you wanted to know? This has been informative. Thank you, ma'am. Might I suggest not asking them all right now? Messier will be here later too, and tomorrow. Absolutely. My commitment here is long term. That is understandable, but perhaps it's better. なるほ Indeed. ど。 I'm always at your... These are unimportant times, detective. 今は特にこれといった特徴の You ない and 時 I were 代。 born after 1000 the 分の dust 1秒 had で生まれ settled. るのが遅かっ A た。 thousandth of a 遅か second ったっ too ていうの before は the big time. 一世一代の大舞台に間に合わなかったということ。それはどういうこと The だい。 revolution. 革命。ああ、革命が落ちたからね、最近。 It's quite easy. 比 Every 較的 100簡単 years な or 問いね。 so, our 私たちの種は species 数 gets 百年 together に to して集まっ decide た what's 次の方針 next, を決める。 who gets shot in the head, and who gets the mineral rights. It's a real kerfuffle. 誰が工業権を手に入れた。 The liberals got the mineral rights. リベラリストだった。彼女は空を見上げ、次々に崩壊しかけている街を見る。はあ、リベラリストっていうのはつまり Liberals are usually middle class 中流 people, 階級の人 detective. 々ね、ケイスさん、 Or あ the るいは中 remaining 流上層 gentry. 階級の生き The 残り、 beneficiaries of the 革命前の変遷で利益 pre-revolutionary. を被っていた人 Some were 々。 rich enough to stay with the constitution, with monarchy. ウルトラ Big mistake. またウルトラリベラルと呼 Others ば bet on the れうまく revolution. 立ち回った。 They were called the ultras or 難 ultra しい話にな liberals. ってきまし They た。 didn't win so much as survive. 勝利したのでなく We 生 were き the 残っ last た。 ones 戦 standing 争が when 終 the わった war 時生き ended. 残っていたのは私たちだった。 Everyone else got 他の shot 人は in the みんな head, 頭を撃たれて remember? しまった。そう話したでしょ。 We. She's one of them. ああ、彼女も当然リベラリストの一人だ。一体誰に対して降 To 伏したん foreign だ。 intervention. 外国からの The 介入 coalition. 連合に対して Those 本当 people の意味で工業 really 権を手に入れたのは took the 連 mineral 合だっ rights. た。ちょっと待って、リベラリストが全てを手に入れたと言ってたじ The ゃないか。 liberals took everything that wasn't nailed 土 to 地 the と関 ground. 係のないものを全て手に入 The れた。 coalition ほうほうほ took the ground. The, 連合ってのは the 何なんだ。 coalition of nations. うん Grad, メ Mesk, スク、 Vesper, ベスパー、メ Messina, ッシナ、オ Oranje, ランイェ、 and Sur それに Leclerc, スルラク the レ、 armed 武 center 装 of し the た世界 world. の中水 They を landed here 連 and 合が ended 上 the 陸して revolution. 革命を終わらせ It た。 was the それが倫理 moralist 主義者の thing な to すべき do. ことだとしたのね。 The moralists believe in keeping everything exactly the way it is, at least not in the same manner and volume as the others do. This is their zone of control. They embolden the 同じ法 RCN 律 with を少 crumbs しば of かり the あてがっ same て law 力を they 与えた。 took. つまり形式上あなたも Technically 倫理主義者になる。 The color of moralism is blue. The official motto of Moral Intern, or Moralist または International, 国際 is a blue 倫理機関の forget-me-not, 公式標語は青い忘れなぐさ、空のかけらだ、つかの間、そこには希望があったという非公式の標語もある。A devout man of the center. 頭 Those を would 打 be たれ the たんだろうな。 communists. 共産主義者 Generally が頭を打たれ speaking, た。 40 million people got Oh, shot in the head during the World 4000万 Revolution. 人。 Oh, and the anarchists too. She likes the totality of it. Did they ever? Before they got shot themselves, they shot two. Yes.
the Red Deluge. いう話だ。 The Insulindian Deluge, they call it. 洪水なる経験ある脳内のな。 Yes. An acute アルコー thiamine ル中とか deficiency 急 can be 性チアミン exacerbated 欠 by 乏の増は alcoholism. つながる可能性がありますからね。 Exacerbated means 他に made 相手側 worse. で撃たれたやつはい Oh, ないの lots か of。people. Even the king got shot in the head. 王でさえ or 頭 thrown を撃た beneath れ a た、 horse. 馬から投げ落とされたとか or drowned. 溺死させられたとか Accounts 様々な It 説がある was けれど、すごい話。 unceremonious. Just as well, he wasn't 王の actually 老い。 the real king. Abdicated and lived out a long and productive life as a 本当の王は venture 対してグラード capitalist in で Grad. 陶器資本家として充実した長い人生を送りました。臆病な王だな。 I prefer the term risk-averse. King Guillaume was 安全 nobody's 志向 fool. が気に入ってい He る could。smell a PR disaster これで brewing, また、 so he got out alive, and his おー nephew 俺共産 Fraser 主義者 got shot in his に place. どんどんなってってんな。Him and tens of thousands of his wonderfully fascist kingsmen. It was a そのフライス wild 男だったのは time. いつの Turn of 話 the だ。 century revolution. Don't answer it. The revolution began in 02. 02 on 年 the グラードイ east ソロで始まっ of た。 Grad, 終わる頃に though は by ほぼ the 全 end, 世界に nearly おいて the whole 誰が world. 忘れ It たんだ。 wasn't a who, but a what. A pandemic of Zarat, 人ではなく病。 particularly virulent サ prion ーラー disease, ト。which サ the ラートっ authorities て言 in ってたね。 Grad proved unable to contain. 現 Then 実世界で Marsals は came ハン along セン and 病のこと。 overthrew the government. 病が流行ったのか。そのサーラートってのは何をしたんだ。 It made people overthrow their governments. そんなまさか。 Indeed, Zarat is a highly infectious microorganism ウイル that スだ。 destroyed パンデ brain ミックは起 tissue. 爆剤になっ It た。 was a funny time in history. They discovered transistors and rock music, but they didn't. From Revachol and Grad? Not far. The world managed to cauterize itself. Marzov's government was over. Why? You and I, officer. Our lives in the zone of 統制 control. 地区に住むことになった。統制地区っていうのは A 何のことだ。 city-state divided into free market zones under the everlasting interregnum of the coalition of nations. And you, of course, the zone of control is the 難し third いね。 incarnation of Revachol. 他 Of の国はどうなったん modernity. だ。 They 近 developed 代 the 化が進 marvels んだ。 of the イソ inter-easterly ロ間通信、 communication, テレマティクス環 telematic 境の整備、 milieux, 放射線や radiation, カラープ colored ラスチックの plastics. 開発。その間、レ Meanwhile, バショル西 in では Revachol 革命の West, 余波が the 50年 aftermath. も続いている。51 minus 8 equals 43. つまり、43年もこんな状態なのか。そんな長いこと俺たちは何 The をしていたんだ。 20s saw a decade of urban war, Oh. west of the river leveled, じゃあ offshore ず platforms ーっ in と争っ flames. てることにな Still, るけど、 it's regarded as an. The 30s? Things settled down in the 30s. 30年代に落ち着きを Revachol 取り戻 East した。 transformed 世 itself 界 into 最 the 大のタック world's スヘイブンになっ largest た。国 tax 際社 haven, 会の恩恵を with 受 the けてね、 international 長い時を community's 経てようや blessing. く先を見てきた For とい the う感じだっ first た。 time in a 本当 long にそうだったの no, か。 it was a market mirage イエスが fueled 間 by 違いだった。ハーブ cocaine と and 量的緩 quantitative 和策を easing. 燃料にした。 The 40s dispelled it like a cold splash. And 結 East 構 looked 薬で welcome なん to とかなったって reality. こと。現実についてめっちゃ知ったら70ももらえた。 For her to be where she is, Wild Pines Group must have picked the right side. ワイルドパインズ社はどっちについたんだ。 They picked the winning side. 勝 That's 者側 why へ they're here, and others are not. 運が良かったわけだ。 Perhaps it wouldn't have turned out that way had I been in charge. I あ might んた have だった bet ら on the 王の king. 味方 I に would つ have いたか。 sided with the cannons. 大砲のある If 側の you'd 味方 seen につ the いていたでしょう calibers ね。 of あの光 things, 景を見てい you たらあ might れら have もきっとそ too. うしていたでしょう。私は Perhaps いい時 it's 代に生ま better れ I たの was かもし born れな when い。 10 of the 14 Indo tribes got it wrong. 14あったインテリンイ Kupri, ンスリンデ族のうち10 Tricentennial. はつくずに陣営 So を間 I 違え suppose I would have been in good company. た。タイミングが良かったのね。あんたならどうしてた。 Good question. いい質問ね。 What あ would んたな you らどう have してい done たかしら。 differently? 今俺なら優位な立場について切り抜けていただろう。工業権を手に You 入 and れた everyone else. But that's 彼で got もそう nothing した to でし do ょう with ね。 preventing the revolution. Good question. And I asked you. So a quarter of humanity simply lost their minds. And how would you stop a prion
complex folding protein, unlife, with a technology 50 years ago. A poor remedy for prion disease. That was the attitude of most of the more moderate Indo tribes, particularly those who supported the king. ウルトラリベラルも9になったからもらったのかな今ちょっとなんか。Kupri. あ、これいいですね。Opinions expressed here do not reflect the official position of the RCM. And what is your official position? My position, man? My parents got ripped to shreds in the revolution. I would have gone the same way. I was saved by being 2 years old. That's my position. わあ、革命で殺されちゃったんだ、キムのご両親は。ちょっと待って、もう一回アンテナのどうしていたで、これにしてみましょう。A tenth of humanity. The key of history is in the lock. 犠牲をいとわない人類の人生に資本主義が可能なものになる。この狂った状況が倒され、レバショールが総縮後に世界に言える。いやー、犠牲はいとわない。しましょうか。That's what Debreva, the leader of capital, is. And what is my position? で、これで話になって。They are what they anyway. Not so fast. Who is she in all this? Ask her who she is. さあ、これが2つは聞けないので、あんたが何者なのか知りたい。あんたは何者なんだ？私は卑劣中の卑劣な存在、裏切り者でもあり国家と幼子たちを食い物にする生き物、ウルトラリベラルよ。女が口角を上げてにやりと笑うと隙間からい剣士が覗く。待て、ウルトラリベラルとは何だ？穏健派とは言わないタイプのリベラルね。クールだ、俺もリベラルにがっつり染まってる身だからな。いいえ、あなたは私たちが。お、そうなんだ。あなた資本という名の入植者に故郷を差し出せるほどリベラル思想に染まっているの？私ね、そうは思えない。どう？ついに私は自分自身が何者かを明かし見せた。私のことが怖くなった？俺はあんたを許そう。俺はあんたを許す。ただそれはあんたが魅力的だからだ。いや、俺はあんたを許そうにする。I hope you do. I hope we are able to continue as friends, honestly. I may have even preferred it, had the communards won. Who knows? They might really have built... When the dust settled, the liberals were the only ones left to clean up the mess. 混乱が染まった後の片付けは全てリベラルの人間たちでやった。そして生き残った報酬として未来を形作れるほどの絶大な権力を手に入れた。ラーデルタの方に顔を向け、そちらをじっと見つける。けれど私たちの前の時代が、世代が築けたものはたったあれだけ。あんたならもっと違う選択をしてみせたか。Caretaker government that keeps Martinaise. I would not have relinquished sovereignty to the coalition. Not here in Martinaise. あんただったらね、主権を渡せなかったってことね。If not for my own. 女は自分の冷え切った小さな拳が固く握りしめられていることに気づき、両の手を緩める。Then for my daughters, we had an obligation 私の娘たちのために、私たちには主権を守り抜く義務があった。彼らにそれを差し出してしまうくらいなら、このイソラごと火の海でも沈むべきだったのよ。あんたは頭のいい女だな。My intellectual vanity. You're no dummy yourself. そういうお前自身だってバカではない。And the crown on your head.そして羊の中でお前の頭に王冠がかぶせられていることだろうな。あんた愛国者なのか？ I suppose I am. そう言えると思う。でもそれはこの国だから他の国を同じように愛することはできない。あんた娘がいるのか？ Whatever else I am, I'm also a mother and a wife. これはなんだ？鳥かしら？ Sphenicid? スフェニシッドの真似をしてらっしゃるの？当てるまで続けてくれ。Some sort of krill hunter? オキアミを捕食する動物じゃないの？いや待って。
古代の遺跡を表しているのね。塩気たっぷりの海に半分沈みかけている傲慢と腐敗の象徴なのではなくて、俺が大敗してるって言いたいのか？いやね、そんなわけないじゃない。私が当ててるのが下手なだけ。俺が聞きたかったのはこの場所のことだ。ああ。This is the pier of Rue de Saint-Ghislain, or 2. サンギレーヌ通り 33A 番地ってのは何なんだ？ A pre-revolutionary tenement. 長屋。長屋がある場所ってことね。This one used to be 8 to 10 stories tall. こうやってよ A real く high-rise わから by ない the 言 standards of the 葉を last こういうふう century. にゲットしていくん Built でしょ to う mirror ね。 the skyscrapers across the bay in the delta. かつて That was は before the war, 8 of から course. 10階建て。そんな高かったんだ。戦争の以前ね。どんな Mostly 人 the が住んでた urban んだ？ middle class, I believe. 都会に住 This む was 中流 once 家系だった primo はず。 real estate, before the で cannons も locked 4 or 5中流家 stories 庭っ off. ぽい感じの人たちには見えなかったけどね。 Splat, splat. お、シンディ。チョイスに悪意に満ちた眼差しを向けている。手に赤い、なんだいこれ。それは自分の喉元に掲げている。見間違いかもしれないが、ここから見るとあの女が自分の喉をノコギリで切る動きをしているように見えるな。恐ろしい。本当にひどい話。あれはなんだ？スカル族のシンディを指さす。あのローマみたいなボロを着ている若い女性のこと？そうそう。危険で反抗的なティーンのインフラカルチャーを支持している感じの子ね。インフラカルチャー？ You and I belong to the supraculture. We're common, 私 the はスプラ herd. カルチャー The に属 music す on the る。 radio, the food 私 in た the ちこそ chain が大衆であ restaurant. る多 Those 数 are all 派。 too ラジオから popular 流 for れ the る音 girl 楽 in も the レ old ストラン lady チェーンで rags. 提供される食事もあのローマのようなボロ大衆向けすぎるのでしょうね。 She prefers a fantasy world, an infraculture with its own dress code and vernacular. It is an illusion, I'm afraid. There is no refuge from the supraculture. もうちょっと簡単に喋ってもらおうか。今度は相手が子供のつもりで喋ってく Young れ。 people who dye their hair おか funny しな色に colors and 髪を wear 染め old たり、老 people's 人用の clothes 服 are を着る若い stupid, 人たちは and 大 their 方 little ということよ。 rebellion is あんなどうしよう self-defeating. もない反抗をしてみせたところで自滅するだけなの All に。 right. What next? さて、お次は何？ You're お not 前は so 突如 sure 自分が本当にスプラカルチャーの一員なのか自信が持てなくなる。俺も実はインフラカルチャーの一部なのかもしれ And な what い。 would that be? 刑事をやってること自体がそうだよ。ディスコだよ。よくわからないが、どうもそんな気がする。ディスコだよ。ディスコだよって気になるね。I can see that, yes. I dabble in those dark arts myself. Not so long. Nothing infra about disco, baby. あんたもディスコが好きなのか？ Those days are long behind とっく me. に卒業してしまったけれど。 And even in the early 30s, I would say I was more of a ディス new コは girl. ディスコですね、じゃあ。 Disco was a minor, but still enjoyable 新近 facet 代 of the whole より thing の for me. 若者という位置づけだったし、ディスコは少数派だったけれど、私にとっては立派なエンターテインメントだった。 The new, 新 the 近代 cultural era, うん。 and the name of the decade it ravished, the 30s. It 30 came 年 out 代が of post-revolutionary 新近代 Revachol. ってこと？ It was ultra-liberal. ウルトラリベラルの時代 It だった。 involved lots of 想 partying, 像 as に you 難 might くないと思う imagine, けど、 and パーティーが日常的に行われ、何 champagne-colored もかもがシャンパン By the 色を looks してい of った、見たところ、 That 多 would 分 have ちょう been ど when そ you の頃 came に of 成人 age. したのではないかしら。 Now そう、こんなところね。シャンパン、どうも俺の趣味とは違う気がする。俺は酒もタバコもハーブもやらない真人間なんでね。いや違うな。楽しそうだな。俺は何一つ覚えちゃいないな。いないが、か。 Wasn't it Guillaume Le Million who said, if you can remember... For some reason, your mind is a veritable ヨ repository ーム of ルミリオ Guillaume ン Le の歌詞や Million 雑学、そして lyrics, B 面の曲に至るまでの本格的な知識が詰まっている。だがそれらと向き合うのは人になれる時まで取っておけ。鏡で自分の顔を見ている時がいいかもな。お、これ鏡の顔を見ろってこと？見てみるか。そう言われたら。 Glad to have been of assistance. The little that I know. Of course, detective. OK。結構話いっぱい聞けたね。思考習得、休憩終電機。うわ
おかんプラス3だって。すごい。さあスキルポイント2つも手に入ったんで、才覚1回上げましょう。んで、もう1個は、バッジを見つけないといけないんだよね。もう1個は、これアンロックしましょうか。確定。はい。で、厳しい自己批判。あ、これ装備してたから、ウルトラリベラルな会話選択でリアルプラス1。あ、だからか。チーンってもらえてたのは。なるほど。じゃあ、厳しい自己批判。マイナスだったものがプラスになる可能性もあるってことか。じゃあこれも悪いわけじゃないんだな。共感は減ってるけど。さあ次、これだ。マグネシウム生命体。これとこれどっちかつけたいな。シェイク禁止ってどういうことだろう。いや、未使体験を装備しましょう。OK。きついあれが好きみたいだな、ブラダー。なんだ、腹がゴロゴロ鳴ってるような音がする。夕闇が俺に誓いを立てる時間だ。誓い？俺の下っ腹どうなってるんだ。分かった、それはとにかくきついあれってなんだ。でもファシズムってなんだ。たくさんのことを含んでいる。だが主には自分の直感を信じることだ。お前の直感でレバーショールの抱える問題の元凶は誰だ？左翼の学者、資本家、外国人、リベラルども、資本家。ああ、そうです。だが他にもいる。女たちだ。You don't like them. They're insane. That's what fascism boils down to. The rest is also important. But the main thing is that women need to know. You're going to keep your views, right? For the nation, smart. Let's not to mention the women too often. 国家のためにスマートだな。女たちという言葉をあまり口にしない方がいい。だからお前が頭で俺が腹なんだ。ファシズムとはつまり産業と政治と国家性に勝ることであった。女たちのことじゃない。俺は女たちに対して思うところはない。Of course you are, Bruta. 腹をポンと叩く。たまに変な視線に行くね。ちょっとこれで一回セーブしておきましょう。長いね、話してるからね、今ので。さあ、じゃあ上に行ってみますか。A sturdy metal door guards the southwest entrance to the door rattles against your knuckles. The door rattles again. お、老婆の声が聞こえる。いい加減ドアを叩くのはやめとくれ。これ以上知らない人間に仲を言っているつもりはないよ。待て、俺は今どこの誰と話をしてるんだ。こちら警察はドアを開けろ。待て、俺は今どこの誰と話をしてるんだ。From within comes the faint sound of a こちらは警察だ。ドアを開けろ。Police? Everyone knows the police don't come round here. どこ俺は嘘を言っていない。I already told you. I won't be responsible for. Go check the backyard door. Maybe someone there will. 裏庭のドア？ Backyard door. There must be another entrance to the east. Madame, I assure you, we are real police. There is no reply. The door rattles. Stop banging on the door. The police? No. I'll go check the backyard. Backyard door. Madame. There is no reply. ダメだ。裏庭に行かなきゃダメなんだ、これは。Look at me when
I'm talking to you. The streets will flow red once more. The streets will not flow red with anything. Who are you? I'm Cindy the ここで話すの fucking skull. スカル What 族の else do シ you ンジ。 want to know? Date of 俺たちはお birth, 嬢ちゃんの名前を blood 知りたかっただけ type. だ。そんなに The 警戒しなくてい last い。 time I was tested for Hep C. じゃあ、血液型から聞こうか。そこから深めていくと Go しよう。 where? 何 Accosting を a 深めて minor? 若い女性に対してあまりおかしな考えを起こすなよ。 Listen to your partner, pigman. Keep your grubby hooves off little old なんて lady. こった。 A brush? An artist? The red splatter is 都会 urban 派表現主義者。 expressionism. The lieutenant is desperately searching for another handkerchief. で、ジョイニスを見てるね。 Hatred, disgust. これは It's 憎悪、それ difficult と to も tell 嫌悪。 which of the two こ is の少 more 女同 present 然 in の her 顔から飛び girlish 出てる感情のうち features. どちらが勝っているか判別 The がしづら woman い。 on the boat does not. That Azonho. Someone's got to keep an eye on her. ジョイス On の a ことか。 first name basis with her, are we? Piggy's moving up in the world. Have you got a crush on her? Aching for an opportunity. 壁を Can't どう you するつもりなん tell? だ。 I'm painting a beautiful mural. I haven't really started it yet. I'm waiting for the right words. つまり何を書けばいいかわ Have か you らない ever ってこと？ tried your hand at graffiti-o? When faced with a blank wall, most people write unimaginative stuff. We rarely see pigs round here, though. Just union cards. この辺じゃ And め my っ name's た not に Mona, 豚なんか見ないし、 so... せいぜい下劣な組合の野郎どもがいるくらい。それに私はモナなんて名前じゃない。 This place is severely lacking in 花 having. が長さすぎ Not る I thought I'd mix it up. You know, はい。 summon the forces of crime and social chaos. じゃあ聞きたいことは聞いてくれるか。俺はパブリックワードが大好きだ。俺たちに構わず作業を続けてくれ。悪いが止めに入らせてもらうと、これは立派な犯罪行為だ。実は特に言いたいことなんかない。嘘をついた。パブリックワードが大好きだ。 Thanks. I'm sure the She means the opposite. Can't you? I haven't really started it yet. Let's be realistic. What are you going to do? You heard your partner, Piggy. Can't you? ちょっといろいろやってみるか。 Yeah, lying is cool. ダメだね。 I guess. 先日起きた殺人事件について何か知ってることはない I ain't か no い？ snitch, Pigstein. Go forth and forage in 密 someone 告ってこと else's は何か知 shit. ってるんだね。 Actually, there is a shortage of people who talk to us in a normal, calm, informative manner. We weren't put on this earth to make your life play. それじゃあま Watch た your な、シン back. ジ。シンジからは何も得られないと。あ、ちょっと待った。確かこっち横に行けたな。Just an ordinary wall. Nothing to. ほら。 Try to sneak up on. 裏にあるドアってこれのこと？ There must be another way into the building. 急になんか音が出てきた。タバコをふかしてる人？どこにいるの？タバコをふかしてる人。え？どこにいる？あの上か。 You see a young man バル on コニー a の balcony 喫煙者。 nursing a cigarette. His eyes have been following なるほ you. ど、彼だったん Not だ looking ね。 for any trouble, officer. 面倒事なら勘弁してよね、おまわりさん。すごい静かな感じだね。 It's the voice of someone who has something to hide, my 隠 liege. し事をしている？別に面倒をかけるつもりはない。ここで何が起きているのか知りた I いだ don't け want だ to be。seen talking to the gendarmerie if that's okay. I just want Don't let him go. This could be your witness. The balcony has a great view of the whole. Is it really that important?
そんなに重要なことなの？ Like a nervous cat, he keeps stealing looks at the neighboring. All right, but make it quick. 分かったよ。 Once I でも finish the 手 cigarette, 短 I に have ね to run. タバコが終わったらすぐに行かなきゃならないんだ。名前を教えてくれ My ない name? か？ My name is Martin Martinez. マルタン・マルティネーズ。マルティネーズ？ That's definitely not そ his んな real 本名のやつはお name. らん。まさか本当にマルタン・マルティネーズなわけはないよ No, な。 of course not. Could you please lower your voice? そこからワイング・イン・ラグズの裏庭が一望できそうだな。事件について何 I'd か知ってる even こと go ない so かい？ far as to say that the view is a little 丸見えす too ぎて good, 困 my って dear るくらい gendarme. さ、あの死体って。 Do い you つ have 動 an こうとして estimate も of らえ when the る予定 body... な We の？ will remove the body as 遺 soon 体 as は可及 possible. 的速やかに下ろしま Now す。 tell us. 先週の日曜どこちらにいらっしゃいましたか？あれ？ You already asked 前 me に that, も同 didn't じこと you? 聞かなかった。 Wait, is someone else investigating the lynching? そうな No, のか？ not you two. Some more muscular type. もっと筋肉質な人が聞きたってこと？ And when did you speak to this more muscular? いつい Last つ？ week? 先 I 週。 don't know. Look. うん。 He's an actor まるで declaiming 独白 a の朗読劇を soliloquy. 披露す See る how 役者 you ですが、 hang on his every word. You didn't answer the question. 先週の日曜何をされていたんですか？ I had a friend over. 友達を呼んだ。どういう It was 友 my 達だ？ Sunday friend. サンデーフレンド。その友達の本名は何 He か目撃したの doesn't か？ reply, gesturing no with his cigarette. I'd even go so... We will Oh, Wait, is someone else investigating? no, not you. And when did you... Last あ week. あ、同じ展開になる You か。 didn't... It was my... He, My name? that's, No. My name? that's, No, of course not. I'd even go... We will... Oh, wait, is, no, not you. And when ああ、 did や you... っぱそうだね。 he's an actor. You 同じ didn't... 展開になっちゃいます It ね。 was my son. He doesn't reply. No. Now, if you'll excuse me, I really need to get going. 暗示がもうない。 Good luck with the investigation. それタスクにされちゃうともう、てかもうどっか行っちゃったし。そうかい。 He's gone. No point in running. Tenements こういう like 集 these 合住宅 often は have 複数の multiple 出入り口があ exits. る。 If he doesn't want to talk to us, then he'll know how to hide himself. ではこのまま諦め He ろ could と。 be a witness. Him or his Sunday friend. Either way, we need to 筋 look into 肉 that 質の男に muscular ついても type. 調べなくて There も。 has to be a way of getting inside the building. そう Let's だ go な。 check out the door. 入る方法も考えないといけない。これか。というか、入る方法を見つけろ。はい。モレルを探さないといけない。運動向上薬。バッジを見つけたらジョイスに情報をもらえる。服を捨てたのは誰だ？めちゃめちゃここら辺増えてきてるもんな。アンチ中、団結し、概念化。そうですね。これで装備外して才覚増やせて五分五分だったやつ飛んでみようか、もう一回。筋肉質の男も探さないといけない。多分あいつのことだよね。じゃあまず才覚上げてやってみましょう。はい。
ここ複雑だからね、ちょっと自動で行ける。はい。こっち行って、こっち行って、で、装備品を取りましょう。まず、才覚が上げるためには、はい、これで、ほら、これ高いになったので、ゴー、オーケー、クリア。おお、目を閉じて周囲に広がる世界を全身で目いっぱい感じる。はいはい。お前が宙を舞うこの瞬間にもマルティネーズにはいつも通りの時間が流れている。外体の大きな声が渋滞にはまってエンジン音と混ざり、桟橋に波が打ち寄せる。そして重く潮っぽい海風がお前の肺を満たす。dense, salty sea air. The corpse is dominating the yard, and the stench is nauseating. Even so far, as the concrete floor welcomes you, you realize it's been a while since you felt so alive. I know you could do it. My climbing down might not have been as 僕の壁伝いは君のジャンプほどディスクなものじゃなかったが、とりあえずこれで港の探索ができるな。よしよしよし、オッケーオッケー。で、これをまず回収。はいはい。で、靴と、これを、で、団結心、おかん、プラス1。あ、いいじゃないですか。演劇も7になった。百科事典も7。おかんがすごいね。プラス3がやっぱり効いてますね。オッケーオッケー。6って結構すごいよ。いいじゃないですか。はい。一回ここでセーブ。これ成功したのでかいよ。オッケー。で、ここの扉は開くじゃんか。コーヒーのシミ。そういう習慣なのだろう。はい。はい。鍵がかかってる。はい。ル・ジャルダン21年。マグネシウム、OK。机のレシやめましょうか。タイプライター。民主主義を求めのスローガン。じゃあそういう方の部屋ってことか。カードキーがなければ開けられない。組合のボスに話すほかないようだ。An imposing combination of a punch clock and a payphone is looking down at you from the wall. A note on the side says, "Tokens unavailable due to strike. Use change." でもどこに電話すんの？ The machine swallows your coin and seems to be waiting for your next move. It's unclear whether you actually have muscle memory. Right now, your finger is just drawing vaguely occult patterns in the air. Undoubtedly, no. Sure, why not? Muscle memory is a tricky thing. そうか、いやこれいけると思ったんだけどな。ダメでした。よし、じゃあ探索を始めましょう。雨水を集めている。はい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 
ピルスナーがたくさんあるのは嬉しいね。3箱分もある。この中は何ですか？夜景が使うブース、ドアにあるね、アルノという名前が書かれている。数分くらい休んで、ちょっと座って休ませろ。ちょっと中を調べさせてもらおう。But please hurry. We are nothing incriminating catches your eye. Looks like the inhabitant is rather pedantic. It's a black and white photo of a young couple out in a street fair. The man. Why did you take that picture of René? そのルンな写真をどうするつもりなんだ? You're really interested in that old soldier. Not sure I understand your fascination, but sure. The chair is not as austere as the rest of the booth. The drawers are empty, save for old timesheets and receipts. One small box, however, does... Oh boy, where to start? Elevated risk of dementia, mini strokes, profits disease, sudden death. Here, don't think about that. Quick, think about something else. わあわあ、なになになに。The imagined dazzle of light overwhelms any... I'm not here to tell you what to do, detective. You take the painkillers. They are yours now. ヒプノガンマも手に入れた。はい。鎮静剤。鎮静剤ね。はい。これをルネに聞く。はい。インタラクト。ラ・フメ、ボリューム1。The front of this quarterly journal features a large satirical portrait of the late King Friesel. Because white antlers are one of the symbols of communism. They represent a society in accord with the... Because Friesel フリスロールが無能で愚かで残酷だったから、簡単に言えば共産革命者たちが打倒しようとする願った全てのものを体現する存在だった。これは風刺画なのだ。To your disappointment, there aren't any full-color no advertisements, you notice. So who's... After rifling the pages with your thumb several times, the magazine is divided into several sections. International development. Comrade, as you know, this journal takes its name from Mazov's immortal expression, Du cristal à la fumée. This was his way of describing the way the rigid, crystalline structures of capitalist ideology turn to smoke under communism. But, like the structures of capitalist ideology, we too are at risk of going à la fumée. Unlike many, only 4 issues in, and it sounds like たった4号の発表ですでに読者をかなり減らしているようだ。なるほど。対する自由。So please, if you value our radical Mazovian perspective on contemporary politics, culture, and international affairs, please consider subscribing. What do you expect? It was laying around the office of the debate. You flip back to the front of the magazine. The table of this section includes a long, tedious critique of the latest round. You also skip over an article about heavy fuel oil smuggling along the mess. Whoa, whoa, whoa. 待て待て、組まれすぎるんだって。その記事まで戻れ。反応速度すごいじゃん。そんなことに。It seems to be part of a new public fitness initiative in the People's Republic of Samara, SRV, devised and promoted by, according to this extremely credulous account, Uncle Sport, as he's affectionately known to his people, has recently decreed air wrestling the national sport of the SRV. Based on the description in this article, he, Sapormat Sport Gelazinski, is well into. It's quite straightforward. A standard match features one man, or in some cases, woman, against one bear. 2 competitors, one. According to the SRV's Ministry of Information, the program has been a tremendous success. This is the SRV we're talking about. If you think those are the real numbers, there's probably a guy who wants to sell you a bridge in La Chette.
That's very much the idea. President Kaczynski has long maintained that a strong... The Samaran People's Republic? No, I should expect not. Why do you ask? They're quite the spectacle on account of the blood, you see. You flip back to the front of the magazine. It takes a moment. Why they decided to obviously because it's, as you leaf through this the main feature though, the tip-top tourney is an inter-Isolari racing series, mostly known for its high speed. You think you're settling in for a real... Instead, you find yourself... Where to even start? For one, there's the... So, all of it, basically. これに関しては流し読み。Under capitalism, the article... Thus, the so-called tour... And that precisely is, at the end of the day, it's the destruction of these... Sure, you think that... That's because you haven't been reading critic... Ah, come on. Can this article read your mind? A certain kind of young man reads 1 or 2 books and suddenly... If I had to wager, I'd say they've never even seen the inside of a motor, much less a motor race. You flip back to the front of the magazine. I'm surprised. You skim the head. Finally, there's a brief article by the writer, G. Martin. According to these editorials, private enterprise is simply a means of organizing absolute nonsense. It goes on to call, you flip back to the front. はい、流します。さあ、目視録掲示を習得。やっぱりこれも特にマイナスじゃないんだ。内陸帝国の学習条件が6、オカンの学習条件が6増加。なるほど。おー、内陸帝国めっちゃ勉強できるようになった。Control panel with several knobs. 2 buttons marked Marsh and Arrête are faded with use. It seems to control the large crane above. A container is attached to its hook block. Marsh on. Arrête off. With a loud grind, the crane shifts overhead, moving a massive metal container through the air. With a surprisingly quiet thunk, the harbor sleeps as the strike rages in the distance. The crane can rest again. Now, move in this container, of course. For I can't see how that was worth the ruckus, except for seeing the crane in action, which I admit was satisfying. Before you stands a cargo container, just one of many in the yard. You do? Because I don't. There are a million containers here. Why are you fixating on this one?
You just picked one out because you wanted to interact with a... We are not here to interact with containers. We are here to talk to the Union, right? No reply. The knock produces a hollow ring of metal. You attempt to turn the handle. To your left, the lieutenant considers your actions with some puzzlement. You're back before the cargo container. Its drawer has not lessened. Container, container, I'll turn you nice and red. Container, container, put the logos on. The lyrics to this container song are being made up as he goes along. The accent is so thick, it's impossible not to notice he's Ubi, from the vanishing peninsula of Ubi's. Container, container, used to be Wild Pines. Container, container, Everard, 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 he looks after everyone. Huh? Well, hey there. How can I help you, mister? I see you are not a union man, mister. Did you get lost? You're not one of them scabs, are you? I mean, I don't personally mind. Folks is just folks, you know, and folks gotta eat. Just some of the other guys don't look too kindly on the scabbing kind, if you know what I mean, mister. Oh yes, born and raised in Irish, mister. Mum had to leave my dad after he got a bit violent. Took us here to the new world. I was about 10 then, too old to lose my accent then. People say us Ubis are up to all sorts of trouble with sheep and other animals and whatnot. I just want you to know there was never any of that where I come from. No, sir. Those are just nasty rumors. Thank you for clarifying that, sir. Oh, I'm just making some covers for them containers here. Yes, I am. Yes, I am. So it's easier for the crane operators to spot them. The containers in the yard are green in Wild Pines livery, and the mountains rising behind Leo is all red in Union colors. It's like some red infection was spreading. There appear to be cisterns underneath the Union container covers. No, not really. Miss Everett doesn't tell me all the big things. Says I go and tell them to everyone. Yes, they are hiding it from the inside. All the red containers have the Debarders Union logo on. Oh, I don't know, mister. They say it's some chemicals. Most of them have labels on them, I think. Oh, no trouble at all, mister. No trouble at all. Oh, most of the guys are down at the gates, keeping the scabs from coming in. We're on a strike. The whole union is. You don't have to work when you're on strike. Ha! We have... So no one is working? Not everyone is down there, of course. Mr. Everard is in his office, where he always is. And Jean-Luc is guarding the gate. But Titus and his boys got into some drunken trouble and Everard sent them on a nice vacation. For a week or so. Oh, I'm not really supposed to talk about that. That's union business. Him and his boy stirred up something in town. Probably drank too much and got into a fight or something.
I heard Mr. Everett telling them to take some time off. No, I don't think they killed anyone. Let's better talk about something else. Titus and his boys do good work. I don't want to get them in trouble over a little drinking. He probably doesn't know anything anyway. Who in their right mind would tell him? Yes, yes. Everybody needs a job, and this is mine. I'm Leonard, by the way. Leonard Bellick. But everyone calls me Leo. I'm like Mr. Everett's right-hand man when Mr. Edgar is out of town, and Mr. Edgar's right-hand man when Mr. Everett is away. Actually, Miss Beaufort is the right-hand man, but she's a lady. Who is this, Miss Beaufort? A real pretty lady with a skin like those Douai Sucre candy bars my missus likes so much. Them are real nice to suckle on once the dinner is done and me and the missus sit down beside the radio. But I can't listen to the radio all the time. There's so much to do around here and I'm always... Yes, this place really seems to run like clock. Well, thanks a lot. Coming from you, sometimes I feel some of the guys don't really get how much I... Yes, I'm like Miss... Actually... Who is... A real pretty lady, but I can't listen to the radio all the time. There's so much to do around here and I'm... Oh, Lizzie. She is a real sharp tool. Mr. Everett put her through some fancy school and everything, east of the river. 4 years she was gone, and when she came back, she was all fancy and lawyerly. He respects that word. That's obvious. But she's a real nice girl. Grew up in this here... If me missus and me was to have a child, I'd be real happy if she turned out like her. But she can't have kids. Dr. Lemaitre said so, and she knows about such... So Everett trained a lawyer named Miss Beaufort. Interesting. You see disdain in the lieutenant's dark eyes when they meet yours for a moment. Oh, mister, I do a lot more than that. I really do most everything around here. Mr. Everett said many times I'm irreplaceable. Oh, that one. That should be empty as far as I know. Lots of containers here have Told you. Oh, you want Mr. Everett then? He's an awfully nice fellow, he is. Him and his brother are both nice fellows. Guys like Mr. Everett and Mr. Edgar, his brother, are real good guys. Made Martinez what it is today. Mr. Everett and Mr. Edgar and I went to the same school we did when we were boys. Oh, Mr. Everett is where he always is. In his office, of course. Bye-bye now. Before you is a walrus of a man seated behind a large desk. He looks up from his work, not the least bit surprised to see you. With great effort, he straightens himself up in his chair, yet says nothing. He simply stares with a mixture of expectation and impatience. Well-bottomed. Welcome, Mr. Dubois, Mr. Kitsuragi. It's good of you two to stop by. Please, have a seat. I'm Everett Clare, head of the Debarde. I'd offer you my hand, but unfortunately my health prevents me from getting up. You understand? He looks extremely comfortable. The tiny folding chair, on the other hand, looks like... You go ahead, detective. Whatever he has in store for you, it can't be good, he thinks. I'll do my best. Forget about that. What's with this Dubois stuff? You're getting some seriously bad vibes from that name. Please, Mr. Dubois, let us converse in a civilized manner, as equals. It's nothing. Yes, that's probably right. It's nothing. Forget about it. Filter it out. Very well, Mr. Dubois.
I respect a man with strong I, too, have convictions. One of which is that I will not Should you find yourself more amenable in the future, I'd gladly resume our conversation. You're no Titan of Felician, buddy. He's got you in a fork. Sit down or leave. Excellent, Mr. Dubois. I can see that you're a reasonable man, and reasonable men can be of great... So tell me, how can the head of the Debarders Union help a representative of the Revachol Citizens Militia today? The chair you're sitting on has got to be the most uncomfortable chair in the world. Oh, by the way, I heard you got a rather rude reception from a certain Lawrence Gart. Some people have no manners, it pains me to say. This should take care of that nonsense. It should be sufficient to cover your expenses for a few days and patch over your differences with a... Wow, that's 25 real. That's good money. You need it. Yes, I know Lawrence. He's a real character. No union man in him. A real piece of work, that boy. With a grin, he points to the checker game. It's like you're on a game show. At least, don't thank him for it. Is there anything you'd like to say to me? Or... Cool? I wouldn't go that far. I'm sure there are cooler things than delivering a comically oversized... Now, I'd like to set your mind at ease about one other matter. Your lost gun. His slug-like lips move, but all you hear is an echo. Lost gun. The world is swallowed by a black hole of fear. Only 2 words escape its gravitational. When he said, "Don't worry," he actually meant, be very worried. I know everything, Harry. Right now, I know that you're worried. Don't be worried. It's not like you left it loaded. You didn't lose a loaded gun. Local children aren't out there playing with it right now, pointing it into their own mouths. It's in a safe place. I just know it. I have a feeling everything's going to be all right. It was loaded. There were 2 bullets in it. You always keep at least 2 barrels loaded. Mr. Dubois, you don't look so good. What is this, Mr. Dubois? He keeps repeating. Mr. Dubois! Mr. Dubois! Harry! Mr. Dubois, are you okay? Maybe you could use your hands somehow, in a kind of throw-in motion, like you're throwing that Mr. Dubois act right back at him. He's Mr. Dubois. Don't be dramatic. I can see... What an odd demonstration of... you got me, Harry. I don't even know what. Okay, enough. We are here to ask you some questions pertaining... Quick, here's your window. Get yourself together and ask him questions. Police officer questions. Oh, of course. That's your main thing here. That's why you're in Martinez. I know everything that goes on around here, and I mean, it's no secret that the lynching is connected to the strike. So much to talk about. Honestly, it's been weighing on me so heavily. I understand you need to interview me. But there's a thing that's been keeping me up at night. I want to talk about the hanging. I mean, if we could just... Yes, that sounds good. But I can't think straight with this thing weighing on me. You're police officers, aren't you? I have a crazy idea. You guys are basically door-opening machines. Incredibly talented at opening doors.
And I'm sure you're going to open this one with flying colours, Harry. This really is very simple, and there's nothing shady about it. An excellent opportunity presents itself, sire. You could win the trust of the arch-liar, pretend to play into his hand. Then, should you wish, bend his efforts towards your own. Fantastic, my friend. Just let me know when it's done and you can get the key from Manana. He's down by the gates. Manana's like a free agent in the Union. Special operations. Hardened socialist. A real free thinker too. He'll tell you precisely where the door is. One last thing, Harry. Just open the door. You don't need to go in or anything. I just want that weasel to come home and see the unlocked door. Yes, your lost gun. My best men are on it. They're turning Your gun will be found, Harry. The only way to find it seems to be working with him. He might even be holding your gun hostage. Yes, thank you for the hot tip regarding your lost gun, Harry. My men have Now, please, let the professionals do their job. It did not come as a surprise to him. He might actually not be bullshitting. Damn it, Harry. That's exactly what it means. I'm only kidding, of course. Of course. I understand. Harry, honestly, I'm just relieved you didn't get a hernia. A man your age... Yes, Harry. You are obviously in peak physical condition, and anyway, I assure you, I am a very well-informed man. Of course, let us dispatch with the formalities. You call me Everard, I call you Harry. My God, so it's true. I didn't want to believe it, but you are a fantastic... I think the odds of that are very low. It might be a good idea to hide your confusion. I mean, see what his game is. So good to hear that, Harry. Apparently my sources were wrong. However, if you did... Words flow like a river of honey from his lips. I guess word has already reached him. No matter. No harm done. It's just a brown folder. You can't make out... Are you trying to tell me you've gotten hold of some of our documents? Mr. Kitsuragi, would you mind? Me and Harry are talking about his lost identity right now. Don't just jump to the folder. That's not smart. Shows you're on the edge. Do some probing first. As you look at the folder, Everard covers it with his hand and pets it. Is he trying to hide that it's not a real RCM folder? It certainly doesn't have... Okay, Harry, you got me. This is from the Census Bureau, not the RCM. Those Census Bureau people are absolutely corrupt. He got the name from the Census Bureau, and everything else from your actions here in Martinez. Yes, Mr. Kitsuragi from the Census Bureau. Like I said, now I'm actually... That means he doesn't really know anything about you. A pity. The mystery of you will have to remain a mystery for the time being. Yes, that's what I said. Try to keep up, okay? Let's move on. My dear Harry, there are literally millions of containers in this harbor. I couldn't possibly remember what's in all of them. Harry, you smooth-talking son of a bitch. Time is a precious resource, and I don't have enough of it to count containers with you. Smooth talking. Maybe that's the way to go about opening the container. You should at least try convincing it. Oh, that's very nice. I haven't gotten around to her yet.
One thing I want to make very clear, Harry, is that this is not some kind of union versus corporation situation. We're all trying to do what's best for Martinez. Don't feel like you can't cooperate with her because you and I are such good friends and I'm helping you find your lost gun. I'm not a jealous guy. What do you mean, Harry? Nothing. I let him go. He's an old man, Harry. I wanted him to spend more time with his family. God knows how long he's got left. Harry! I have little people in my organization. I would never call someone a midget. What is this? Honestly, I'm beginning to think you're a midget, Harry. I'm only kidding, Harry. You're not a midget. No one is. We're pals. Vanished? Harry, the woman left her casserole in the oven and couldn't make it here in time for the voting. Oh, did I leave my casserole on? Better go home and check. The election can wait. When she got back... Wait, there was no mention of a casserole from Joyce. Harry, Harry, Harry. Do not fixate on this little matter. Maybe it was a rabbit stew, or a hairdryer, or an iron. The point is, her heart wasn't in it. Yes, yes. Low balling, of course. This isn't a casino, Harry. Real people, real livelihoods are at stake here. But everything's a casino for those rich types. His expression makes it clear. This is childish and irresponsible behavior. If she actually wants to see me, she will find a way. Any good negotiator would. And I just don't have... It's a fortress. He knows she can't get in here. Of course, Harry. Let me just assure you one more time. It's perfectly okay to share any... I have no interest in what she is doing, but I myself have nothing to hide. Your business is your business, and I respect your privacy. Just remember, none of this is secret. Tell her about all of it. My brother's picture, my singing swordfish clock. Tell her how overweight... It is rather interesting to tell people things about each other, isn't it? Wait. You need this to get in and out through the gate. Here, you're one of us now. A real red and white union man. Take care, Harry. Yes?
How'd you like our harbor? You've been in there, he means. Talked to the boss man too, probably. It's but a rest area on the path leading across open plains. Right. You talk to the boss, eye to eye. Like men of the plain. If you have any more... A key, huh? What door is this key supposed to open? Of course. I got you. You don't know anything. I got that key right here. And let me tell you, it's mighty good of you to help us out during the strike. Working class solidarity, as they say. Polar weasel? Oh, I know what you mean. I'm pretty sure he's actually... What you're looking for is a basement door behind the greenhouse. That's behind the Whirling in Rags. Okay, but where did you get the key? The janitor gave it to me. Nice fella. We thought none of this mess we're in. This jiving and juggling. What's it for? To feed our children, I guess. I'm more of a philosophical dock worker. I like to talk about the big picture stuff. Who I... He means he's not going to tell you, cause he doesn't know. We're negotiating our share. Aye. All of it. However, right now we want all the harbor workers to be on the company's board, so they could take part in the decision-making process. This seditious talk sounds like communism. Just so we're on the same. I think it's best you make up your own mind now that you've met him. In my eyes, he is a capable organizer and a decent business. I guess you kind of get to be the village chief. He oversees the harbor, makes deals with the owners or other relevant parties. Watches out for his own. By that, you mean corruption? By heavens, why would he not be corrupt? We live in a harsh and disordered world, see? The old man is corrupt for our benefit, and we know it. Appreciate it even. He is, personally, not too lavish. He is reasonably lavish, sure. That's his prerogative. It's not like you won't... Besides, there are no non-corrupt systems in the world anyway. This man has political theory, and it has not failed him today. No. I don't think I'm a communist. Seeing something of value, even a weak child can think it. The only things holding someone back are I can't and I shouldn't. Then how can anything ever be mine? But that's okay. We don't have to agree. The prairie is wide enough for all of us. Sure, I've had the necessary free time. The look in his brown eyes conjures up an understanding. For him, having command of his time is the most important thing. It all comes together now. The way he speaks about scabs, his general attitude. He's a follower of a 500-year-old Franco-Nigerian Boyadero code, itself that of a noble peasant or a traveling herdsman. True to yourself, independent in your actions, loyal. The man sits on the railing, his hands reaching far. The mercenary, eh? Who could have killed him? That's indeed the question. Why even do such? The man whispers a jaunty tune. Right to work! Right to work!
body betrays your degeneracy. Yeah, Measurehead. His body totally betrays his degeneracy. Are you admiring my morphophysiology? It must be frightening to stand in the shadow of this racial pin. What is this androgynous display of sex? Merely standing up makes you sweat profusely. Your breathing is erratic. Stop it! You are embarrassing yourself. This display of weakness may appeal to older women. Jean-Luc, his body is betraying his degenerate. You have succumbed to Al-Ghul. You reek of it. An invisible sword of Al-Ghul emerges from your throat. You cannot see it, but others can. It is making the... No, you don't. You need to get another drink. Does this remind you of someone? The guy down there? Look at my craniology. I am the pinnacle of my haplogroup. You gave the world eugenics, electricité, and power. You dominated lesser cultures, like the deformed Hemians and the inexplicably potato-obsessed Khoikos. But now your ascent to the genetic summit has halted. You will be superseded. Isn't that right? It is, baby, yeah. You know it. Enough with this begging. You should leave the stage of history with dignity. Bring your troops to the Simonine Islands and to Boogie Street, and we will pulverize. The walls will be lined with bottles of Al. You could internalize Measurehead's race theory. It would enrich you rhetorically. The best idea. The man looks at you, silent and... You are not Santiago. Santiago is not you. He does not so much as glance at the object. Stop showing me your protect. He had nothing to do with it. Ask what kind of races there are first. Classification is core to this stuff. Do you? There are 3 categories of race. Type A, the heroic races. Type B, the servile races. And the vile CF race cauldron of pederasty. Which those are the Simonese, the Areopagite, and the Occidentals. A receding genetic pool has led them out on reprehensible street parades. In mound cities like Stadskanal and Vredefort, wearing wooden clogs on their feet and little green tassels on their hats. You know them by the names of their nation-states. The Oranese, the Mahoon is a derogative term for first world people of Gotvaldian descent. They do not all have eczema. Also, people of Katla, like the Suru and in some municipalities of Oranje, people do wear shoes made of wood to street parades. Green, orange, and even yellow tassels have all... The Maun are proof that you can have too much Occident. Colorful tassels are, let's be honest, not a good sartorial choice for this century. You might want to avoid wooden cloth. The Vespertines and Messenians of Vesper and Messina, the ancient Meteorans of Meteo by the golden Pisantic Sea, the other large Mondial civilization, the Mesk, are too yellow. Overproduction of sebum. Sebum is leaking into their brains, making them less, as proven by the Maun and the Mesk. Occidental type A is in retrograde. The Simonese and the indigenous people of this, the Insulindian archipelago,
The Simonese, the Areopagites are the master race of the Ilmaran deserts. The Simonese are descendants of the Areopagites. The Areopagites are sleek, long-headed. The Simonese are powerful. The latter is perfected and adapting. Together they form the Type B are the unheroic races. Amorphous non-competitors of the great race. The Khoikos of Grad, Yugo, Zhimsk, Shest et al. Are what you would call white, officer, in a suspect description. Yes. To an untrained eye, the Khoiko appear white and pinkish, like a ham sandwich. But look into their eyes and you will see. They are of an indistinct color, and pinkness is a racial quality that has the Khoiko, the countless micronationalities. Wouldn't he be one for ethnostates? Democratic ethnostates are microscopic. They breed genetic mediocrity. The Semino-Areopagite superstate, its leaders will be the genetic epitome of the Simonese and Areopagite stock, elected by nature, not the base inner spoilage called demos. The Revacholians, halfway between Type A and the racial called Ron, two makes to know right from wrong. You tried your degenerate little revolution. Is it 82,000 years that we've been recording history? You have very little idea of what is happening, but that seems a little off. The mysteries of the people of this planet are a tragedy that has played out countless times over, like a fever dream of skin, hair, and bone. Wake up. The revolution came to Ravachol from Grad. The revolution is fatal familial insomnia. A hereditary prion condition passed from the Khoiko to the Occidentals. But not sexually. Enough of Tibet. Tips CF are a museum of failed chimeric experiments and tragic maladaptations. They are tortured creatures waiting to be put to sleep. Lesser races like the mosquito, a grotesque mixture of a masked woman and a Semenese man. The mosquito is born sterile, like a donkey. All they have left is to ride customized motor carriages with hydraulic suspension. It seems unlikely that two human beings produce genetically sterile offspring. You are right. You have misunderstood. You lack basic philology. Then there is the Semino Koiki Chimera. Are you sure you wish to know of the Semino Koiki Chimera? The Khoiko, as you know, are very servile, especially when they meet the rich man. Racial scientists have toyed with the idea this will never happen. The Simonese and the Khoiko may have similar interbreeding problems, but enough. It is cruel to entertain. You understand nothing. To solve the great race enigma, you have to first ask yourself, what is the race enigma? You have not even worded the mystery. You need to internalize what you have heard here today, then return to me. This clarity does not. I cannot possibly imagine what else we have to discuss. Tibere Vacholian. Your love for disco music and Venet. Oh, don't be vulgar. White or not has got little to do with this. The race enigma runs
Mr. Clare is a man of vision and means. He has the will to confront International Capital, which is also to serve is noble. It takes discipline. Your petulant individualism has only contributed to your race failure. It is lax and jam. Individualism. You have gotten these ideas from degenerate youth culture, have you not? Rock and roll is moribund. I am not surprised you enjoy it so much. This has happened to many of the side products of the inevitable, the South Island race, haplogroup A4A. We are the rightful masters of the Insulindian archipelago. We are the future. That is all you need to know. I am a descendant. The narrow streets of Ulimbuir are with me in my genetic dreams. I see young Seminoles women walk. No. I have heard about it on the radio. I'm from Couronne. And no, it is not just in Revachol. You have heard enough about our phylogenetics. I think this racist is better than the last. But the next... That will be the... He will grant us 3 wishes. Your pedomorphic friend has quick wits. The lieutenant does. You should keep him close. The congenital defect of farsightedness does not render him a complete. I am not the first line of defense. I am the last. You pick up on something artificial in his tone, like he's putting on an act. This is unlike him. He is usually more himself. The hardy manlets are on the pay of the company. Now leave me be. I must luxuriate. Fine. They have recently fallen under the... Find out for... Interesting. Racists are generally not very good examples of their race. Welcome to Revachol. You hear him yell at a redhead woman visiting the fritter nearby. He must think redheads are immigrants. I am not like them. I am craniometric. The drawings are precise and look true to their pseudo-scientific ambitions. One thing, however, it is not entirely free of throwbacks in the phylogenetic tree. His large jaw, for example, could be a trait indicative of criminalism. Also, his earlobes could be small. The size of the earlobes is not a real... Your earlobes are flawed. Yes. That atavistic stigmata makes pussy... Babe, thanks. There is nothing funky about them. I cannot possibly imagine what else we have to discuss. Welcome. He must... The draw... That Babe, thanks. But I... Jamais vu. Derealization.
Right to work! Right! Looking for something, Hunt? Come to tell. Is this about the question? Wow. I didn't know you worked for the Union. Anything else? No, you don't work for the Union. The Union works for you. That was easy. Worryingly so. A lorry stuck in the traffic jam. The windows are clear. They've been recently. The driver has adorned his space with a large metal pendant hangs. It is a seal of royalist. The back end of the cabin has a book with ragged edges catches your notice. Racist nationalist paraphernalia. Not likely, yes. This guy's proud of. There he is. If the woman still has her eye, no response. Stuck in the rain in a traffic jam, man. What's on your mind? Droplets of rain fall on the white on blue police livery. Do something important? This is a Caprice Canema with its air-cooled, rear-mounted 12-cylinder compression ignition. The high center of balance is offset by a large battery bank. Due to a quite steep price tag, it is very unusual to see one in police. You want to take a closer look? 130. I reckon that's a 7-liter V12 there. Man, that's got to be a major advancement over the KR-18 GU engine on the 7.2 supercharged. Yes. It's nice and all, but why so modest? Helium headlights would improve the range and quality of the... Actually, I have a pair at home. Just haven't gotten around to... Maybe. And means no. All around you, rain falls on the great city of... The spring thaw must be here. Looking up at the sky, cold water dripping from... Grey sky like great battle. Humid. Your coat shields you from the rain. Sheets of rain over the water. The ruins of a half-sunk... The skyscrapers of La Delta, the financial district. Faint golden light seeps from the urban coastline. Rain dripping off Etonite-covered roofs.
coal city, and your hair is an oily mess flecked with ash from neighboring coal plants. The great gates of the industrial harbor are locked. A chill runs down your back. You shudder like a... Behind the gates, heaps of supply crates. La Jussienne, King Dri, Couron, the lower mid... A silvery curtain of... You have never been there. They don't need the law east of the river. Capeside apartments, tower block, hallways, the news at a yard, rain, a traffic jam. The road ascends, a raised motor. Have a brother in the cut. Where the... To be in Martinet, standing in the your vision blurs. You watch coalition-era statics hang like This rain will not let up anytime soon. At least we are dressed for it. Let's keep moving.